Mal kɔn bi cäŋ däär. Gua di lar ku lɔcdä tɛɛth. Yɛn buɔ̱n nan ci ben. Ku cuëëdan ca cɔɔl yɛ. Rɛy dhuaara ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛ lät kɔn cɛ la̱t. Tin ca tiŋ. Ɛ nɛn kɔn la gaat. Ti la gaat. Jɛn te lɔc nhiam ɛn dee lar kä yɛn i̱ diaal ja̱l kɔn ci ben. Guäthnikun diaal. Rɛwdɛ, kä tin kɔn bä thi̱n. Cikɛ gɔ̱r cɛ la kä computer. Ku go̱o̱r ku ba print, thilɛ mi ci rɔɔdɛ dui̱r. Ci nɛ cuɔ̱n i̱ gua̱a̱ ni kä kua lat kɛ warɛgak. Mi tëëkɛ mi tɔt mi dee wä tekɛ di wä yɔɔk di kul wä nyɔk dier. Jɛn bi yɛn ɛmɔ ram mi jɛ kɛ pec. Ca gɔ̱r ɛ computer la wä jakä computer. Ɛn ni bä kuwä. Kä ta̱a̱ naan bä la̱t kɛ. Pal naan pal kɛ kɔn. Ram mi tuukɛ ɛ gat rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Wut mi cɔal i̱ Tuäk Dɛp. Gat cɔal i̱ Tuäk Dɛp mɔ luni tiɛɛk America mɔ. Gat ɛmɔ cieŋ kɛɛl kɛ nɛy mëëdan rɛy dhɔaara. Ɛ gat mi ri̱cdä. So mëë cɛ cieŋ nɛy kɛɛl cɛ ben jiɛɛn cɛ wä raar. Mëë cɛ raar wi̱ni mi ca kuany ala kuäär community kä ciɛ rɛŋ mi cɔal i̱ Ruda. Kɛ run i̱ ci wä. Yom mi ciën ɛmɔ luni cuɛ dee car ɛn ɣöö dee rɛl la̱t tëë rɛy kuäär kädɛ. Mɛn mëë cuɛ kɛn la wä kɛn wä lät. Kɛ kɔr gua̱th thia̱k ɛmɛ kɛ jɛn 2021 ɛmɛ. Luni cu ca̱r bɛ rɛy lɔaacdɛ. Cɛ lar i̱ gat tuk, ram kɛ rɛy dhɔaar. Raan kɛɛliw kiɛ rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku ca ram mi di̱i̱t gɔaa dee ran la̱t min cɛ la̱t bä. Mɛni mëë cɛ mi ciën ɛmɔ cɛ car. Cɛ mat gat mi tɔt mi cɔal i̱ Cäŋ Kuɔth Mathiaŋ, gat ɛmɛ ci ben i̱ mëë caŋ i̱ mɛ pal na duel Kuɔth ti makan issue ni kɛ conference. So mɛn mëë ci kɛn mi ciën ɛmɔ mɛn mëë ci kɛn la̱t. Mëë ci kɛn car. Ci kɛn wä gat tuk. Ca ram mi di̱i̱t. Ku ram mi di̱i̱t. Lon wä diek duɔ̱ɔ̱r mi dɛr cam. Mëë ci kɛn car mi lon wä mëë ci kɛn kam raar. Lon wä cu kɛn lar nɛy. Kɛ kɔr gua̱th ku ŋa̱c kɛ gat tuk. Rɛy ciɛŋ kä duel Kuɔth. Lon wä cu gaat ŋuan kɛ rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ wi̱ni mi. Ran cua lar kä mi ciɛ tok. Bä tetdä mat thi̱n. Mi ciɛ tok bä tetdä mat thi̱n. Yɔɔk kɛ kɔr gua̱th yɔɔk. Dɔ̱ŋ ba ciötkiɛn ba kɛ wä nyɛl wun wä cäŋ kɛ bä nyɛl ɛn täämɛ nɛmɛ. Bä kɛ wä nyɛl yɔɔk kɛ nɛy ni kɔn ci lat ɛmɔ lat. Lon ni wä cu kɛ lat ɛmɔ lon ni wä cu kɛn cu lat. Mi cakɛ bɛ nyuur ɔ lon ni wä cu nɛy cu lat ɔ gat tuk. Ku raan duel Kuɔth. Cäŋ ca ka̱m mi dee lon la jɛn puɔ̱nydɛ. Lon ni wä ba ji̱ duel Kuɔth lon ni wä ba cɔl. Jɛn nan ku yɛn lɛ nɛn ala wä ci nɛy cɔl. Ala duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk rɔɔdɛ. Ala duŋ cieŋ kɛn nhiam. Mɛn wä cu nɛy cu naŋ kä ɣöö dee lat kɛ duel Kuɔth. Ala wä mi ca direct duel Kuɔth ni kɛn nhiam. Tha̱a̱ŋ guäth ni lon ŋa̱ckɛ ka̱th duel Kuɔth kɔn la jɛ lɛkɛ. Guäth kɔn diɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Mɛn mëë ci nɛy cu lar wä ba cu lat. Kɛ te luaak Kuɔth. Kɛ te Presbytery mi pal gat tuk thi̱n. Kɛ te Yecu ala muk tɛth mat. Ruac Kuɔth kä ciɛ rɛŋ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn lat kɛ lat ɛmɔ kɔ jɛ. Mi kua ben kä ta̱a̱ gat kä tuk. Lon ɔ gat tuk lon ɔ wëë duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 60, kɛ ruɔ̱n 1640. Cua ri̱t dueeri kä cua cu lak. Kɛ ruɔ̱n 82, la ruɔ̱n 1672. Lon ɔ cuɛ lät lon ɔ cuɛ wä tuk. Cua duel Kuɔth lon ɔ cua yath piny kä yɔm. Duel Kuɔth mëë yath jɛ piny kä yɔm. A jɛ ram mi nhiam kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ti di wut cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wut Pal thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ 1972. Lon ɔ cua duel Kuɔth ɛmɔ lon ɔ cua yath piny. Cua yath piny ɛn duel Kuɔth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Pay Tɛth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Mayan. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Kur Nyi̱i̱th. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Ria̱a̱ŋ. Ria̱a̱ŋ ɛmɔ a jɛ mi la ben cɔal kɛ Loŋ Cuk. Cua yath piny bä kä Pamac. Kɛ kɛ run tɔ̱ni lon ɔ cua duel Kuɔth lon ɔ cua yath piny. Ala mi nyuuth ni gat tuk ram kɛl kä lat tëë lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ka bɛ rɛwdɛ lon ɔ kɛ kɔr gua̱th. Lon ɔ kɛ ruɔ̱n 74 ti min ca nyɛl mindan. Cua jak duel gɔ̱r kɛ luaak Kuɔth kä Makal. Ɛn guɔ mɔ mëë cɛ wä thi̱n cuɛ First Semester lon ɔ cuɛ la̱t. Nuth wun kä mi nhiam mëë cɛ la̱t. Lon ɔ mëë cɛ ben lɔ̱ŋä cuɛ duel gɔ̱r lon ɔ cuɛ pɛl. Cuɛ kɛn duel gɔ̱r nɔmɔ cuɛ kɛn la wä kɛn ɛ kɔn tuc. Mɛn mëë cɛ kɛ 1980 lon ɔ cuɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ. Mëë cɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ cɛ ben guɔ̱r duel gɔ̱r kumɛ. Ala wä ci ma duel gɔ̱r ruac Kuɔth. Cuɛ gɔ̱a̱r Mɛn mi cɛ wä ni kä kilɛ bädäk. Gua̱a̱th ɛmɔ lon ɔ cu lät luaak Kuɔth, lon ɔ cu kɛ cu yɛn. Cu ji̱ kɛn duel gɔ̱rdɛ kɛn ɛ lät ɛ bɛ wä nhiam. Kɛ ruɔ̱n 83, ci ri mɛn ca lar mi naan, lon ɔ cua gat cuk cua cu lak ɛ la pastor. Mëë ca lak ɛ la pastor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɔ cua naŋ kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw mëëdan ca lɛl la center. Cua assign thi̱n, a lɔ jɛn pastor in charge kä ji̱ kɔw wi̱ni mi. Mɛn mëë cu lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ɛn wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ, lon ɔ cua duel Kuɔth cua bun woc kä ji̱ kɔw, lon ɔ cua naŋ kä Maiwut. Cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n la center tëë kä ji̱ kɔw, lon ɔ cua naŋ kä Maiwut. Lon ɔ cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n ɛn wi̱ni mi ala pastor in charge kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔrɛ, kɛ ruɔ̱n 96, lon ɔ cua mi cua lil a jɔr sub parish. Presbytery. Presbytery. Lon ɔ mɛn mëë cua puɔm, mëë ca puɔm, lon ɔ cu gat tuk cu ŋot. Ala ɣöö jɛ ram naan in la kuäär duel Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi, mɛn mi cɛ wä ni kä 2001. Kɛ 2001 ɛmɔ, lon ɔ cu gua̱ndan ni Pastor John Tuol, lon ɔ cu gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɔ cu tukan. Cu ruac cu gat tuk, cu gua̱a̱th cuɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱a̱th kä thia̱k ɛmɛ, kɛ mi ji̱ 2008, lon ɔ cu mi cɔal a Eastern Upper Nile, lon ɔ cu bä raar. Mi cɛ bä raar, lon ɔ cua wun cɔal i̱ Daniel Gelpal, lon ɔ cua kuany la kuäär nhiam, cu gat tuk lon ɔ cua kuäär rɛwdɛ. Kɛ 2010, ŋot ɛ jɛn tɛmɛ kɛɛl ɛmɔ, lon ɔ cu Daniel Gel, lon ɔ cu lat, lon ɔ cu pɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kiɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ guɔmɔ cu gat tuk, lon ɔ cu ruec kɛ 2010, ɛ wä ni 2012. Cu gat tuk, lon ɔ cu te rɛy ruec kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th wi̱i̱ ka̱a̱th tɔ̱ni, kɛn ka̱a̱th kɔn i̱ gat tuk ɛ la̱t. Kɛn te diaal tɔ̱ni, ti cɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kä tuk dee mëë nhiam, ben yɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ti cɛ la̱t, duel Kuɔth ti cɛ ben yath piny, däär ɛn kaam mɔ, rɛy ruec kädɛ. Kɛn duel Kuɔth kɔn cɛ ben yath piny rɛy ruec kädɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɔ cua luɔ̱ŋ cuk, lon ɔ cua ka̱m raar, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m raar kɛ tetdɛ. Cua wä diɛɛr, ala wä kɛ pɛr ini kɛn dɔ̱ni, cua wä diɛɛr, lon ɔ cua ka̱m raar. Cua cuɔt bo̱o̱rkä, cua ka̱m raar. Cua guɛl guuk, cua ka̱m raar. Cua Mayan, cua ka̱m raar. Cua Da̱jo, cua ka̱m raar. Cua Jaŋɔɔk, cua ka̱m raar. Cua Malual, cua ka̱m raar. Cua Malɔw, cua ka̱m raar. Cua Panɔm, cua ka̱m raar. Cua Pamac, lon ɔ cua ka̱m raar. Kui̱ luɔ̱ŋ cuk in mi pɛr in cop kɛ wäl kɛl, lon ɔ cua ka̱m raar kɛ jɛn ta̱a̱ ɛmɔ. Kui̱dɛ bä kä Maiwut, lon ɔ cua puɔ̱ny Maiwut, lon ɔ cua lɛl bä la pɛric. Cua Pagak, cua lɛl la pɛric. Cua Ji̱kɔw, cua lɛl la pɛric. Cua Turu, cua lɛl la pɛric. Cua Piny Thɔɔr, cua lɛl la pɛric. Cua Jɔtɔmɛ, cua lɛl la pɛric. Cua Wulɛŋ, cua lɛl la pɛric. Cua Wuriɛŋ, cua lɛl la pɛric. Pɛric da̱ŋ bädäk, lon ɔ cua kä la̱t under Ji̱kɔw. Kɛ lät tɔ̱ni kɛn diaal, kɛ lät kɔn ci gua̱ndan kɛ la̱t, kɛ lät kɔn tiɛm ɔ gat tuuk kɛ, cuɔ̱ŋ jɛ lät tɔ̱ni mi tɛk la rɛy dhuaaran. Lon ɔ cu lɔc nɛn ti jɛ nyuth tɛth, ɛmɛn lɔcda kɔn gaatkɛ, cuɔ̱ŋ jɛ lät tɔ̱ni lon ɔ cɛ kɛ la̱t rɛy yiëë Kuɔth, ɛmɛn ci tiɛm tɛm nɔmɔ. Jɛn pek la̱t, ɛn ci gat tuuk kɛ la̱t. Ci cuɔ̱ŋ jɛ cu kuäär ni di. Bia jaabä. Kɛn tëë ram mi kä kɔn ji̱ pɛk tëë bä. Mi tëë ram mi ci kun. Kä lɛ kɔn, tin nyuak kɔn kop rɔ kɛɛl ba an gui̱n. Yɛn a jɛn ta̱a̱ dan tɛk na. Ɛn tɛmɛ. Bi nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Ɛn thiecɛ, Elder Nyarɛ. Bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ Pastor Daniel Nyalual. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Bikɛ ben pal. Bikɛ pal an bikɛ kɛnɛ ben lɛp. Cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mal kɛ bä yiath piny kɛ thɔac man. Cakɛ ji̱ guur ki̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Duɔ̱ɔ̱r ku tin ci mɛth rɛy ruac jiääk ɛmɛ gua̱a̱r di̱n. Tɛ̈th lɔcda kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ci nɛy ka̱m raar thi̱n gua̱n malä. Cakɛ jɛ ŋa̱c ɛ puc ci ka̱n ɛ ciɛ wun kɛ kui̱ Kritho. Ɛn walɛ cakɛ ben dhɔr jiäkädu. Ci nɛy mual kɛ yiath piny thi̱n. La̱a̱tku diaal kɛ ŋi̱eec cikɛ ben kutdu täämɛ. Bär kä nɛy Kuoth cakda. Kɛ ɣöö bi ji̱thdu ga̱ŋ kɔ. Tin ba ŋi̱eec ɛ walɛ nɛmɛ gua̱a̱r di̱n teni rɛydiɛn. Kä bi jiäk nɛl anan gua̱a̱r di̱n. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱pku ti̱ti̱ bikɛ jakä la̱t kɛn tin. Ti ŋi̱i̱c kɛ kɛ amäni wä diɛŋ nhiam. Ci kuäärkädu. Cakɛ gɔɔydu thiec inɔ gua̱a̱r di̱n cäŋ thilɛ kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät ni nɛy kɛnɛ mɛ kɛ wä yakɛ ben kä ji̱ kɛ thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ ciöt Yecu Kuäärä di̱n. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw Kuoth in bum cɛ mac i̱ pɛt. Ɛ liak tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam kuäärdu mi gɔaa gua̱a̱r di̱n. Ci nɛy te gɔ̱ta̱a̱ri, ci nɛy rɔɔdɛ yuɔr piny kam cuɔ̱ŋniku. Bɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Yecu kä. Biɛ jal lät kɛ kɔk kɛɛl nhiam kɔam kuäärdu. Min ca ciöl ŋäc ɛ kuanydu la bo̱th palä duni cam jaak. Gua̱di̱n bo̱th kɔ kɛ yieen gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ. Lɛp jiöc kɔ. Kä lɛp ji̱th kɔ ŋɔak diaal in bakɛ liŋ. Kä bi ji̱th lɛp kɛ ŋɔak diaal in bakɛ la̱tdi. Kui̱ tɛɛkä min te nɛy thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär in. Gɔaa. Täämɛ banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Täämɛ canɛ palan canɛ lɛp kɛ pal. Walɛ nyuur kɔn rɛy duëlan mɛ. Kɛ kui̱ Pastor Simon Kuɔl Pur. Nyuurɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn guir ɛn ca gɔ̱r program kɛ ta̱a̱ ruac. Ca gɔ̱r moderator. Ɛn bɛ ka̱mɛ. Mi ɛ jɛn bi kɔn ben kɛ nhiam bi ga̱a̱r ɛ jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. A gɔ̱r ɛn warɛga. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛ gɔaa mal kɔn. A gɛ jɛ wä dɔ̱ŋ tin bo̱o̱th nhiam bi wä guɔ̱ɔ̱r ni ganun dee wä kɛ ram la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wä kɔn dak tɔ̱r yɛn wä ram kɛ nɛɛl a duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ tɛk duɔ̱ɔ̱r. Mi nhiam jɛ wä ni nɛ kɔn ŋuan ni ri ca gɔ̱r ŋuan gɛ bi ciöt kɛt kuɛn. Kä ŋuan na kɔn lɔ. Kä ben di lo̱r ɛ ciaŋ tekɛ ni kɔn gɔɔ ɛ ɣöö gat tuk. Ɛ diɛɛr ɛ duel Kuɔth dan ɛmɛ. Kä duel Kuɔth päth tɛɛr. Gua̱a̱th ɛ wee ŋa̱th wee ciɛ kɛn gua̱a̱th ɛ kɔ̱kiɛn diaal banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th wa lath thi̱n ɔ yɔ. Ɛmɛ kɔl ɛ go̱o̱r ni wä te ni di bä ŋic. Cɔŋ an mɛ jakä yɔ ba kɔŋ riet. Ɛ lɛŋ ɛ ciaŋ gat ɛ pum wecdan kui̱ bɛ̈ɛ̈c li̱thɛ. Kɛn ciaŋ cɛ lɛ bi cuɛ la path rɔ. Kɛn ciaŋ cɛ lɛ bi cuɛ ŋuɔ la ŋuɔ rɛ tɛrɛ kɛ ti na pɛn an path tɛrɛ. Kɛn bä dhial kɛ kiɛn tɔ. Ŋuɔ ni diaal lɔ dee ruac bä ti kɛ diaal ben. Ku la mun dee la kɛn na ŋuɔ nɛ nɛ. Kɛn ɛ gɔr ɣöö bi raan te minit ni 4. Dee gɔaa minit ni 4 lɔŋ daa minit ni 6 ciɛ bärɔw. Ala kööb ni kɛn kur moc gua̱a̱th. Jɛ wä ruac kɛ. Mi nyam wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gat tuk puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ raan lɛ dee nyuak kɛn ciaŋ kɛɛl. Ni Peter a. Kɛ ni da̱ŋ rɛw gat tuk ni da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ben ŋa nhiam kä bi kɔn lat mɛn lɔ lat pal. Bi kɔn lat kɔn ɛ pal ni ɣöö. Ni rɛ go̱o̱r bi kɔn ri̱t nɛmɛ. Ram kɛ wanɛ wä te duut riɛk jiɛc bɛ ben kɛ kɔrɛ. Rɛwdɛ. Ti mɛ bi riɛk jiak ji̱ te pal, ɛ wec. Ram mi gak diɛn ɛ mɛ ji̱ te lɛk rɛw. Kɛn mɔ mi bä guiɛ diɛn diɛn duel kɔ. Ŋɛ cɛ gual ɔ. Bɛ cɛ gual mi la go̱o̱r ɛ ŋak ɛ ben bɛ lar. Kɛ ɣöö kɔn palan ɛ ɣöö dee kɔn cop. Kä dee kɔn ciaŋ ɛ ca run ɛ thɛy man mɛn ɛ ca kap. Ɛ tɛɛn ɛmɛ ɛ ciaŋ dɔ̱ŋ nɛ duel kɔ. Dee kɔn lat ɣöö ɛŋu dee nɛ kiɛn tetdɛ jɔk. Naŋ nhiam ɣöö ciaŋ mi cieen nɔmɔ raan cop gua̱th tëk thi̱n ɔ. Ɛŋu dee go̱r ɛ thuɔ̱k. Ɣöö dee bä riɛk a di̱t ɛ ŋa̱c ɛ tëk thi̱n ɛ wal. Bä ŋa̱c jiök ɛ yɔɔk mi tɛm cuak. Ɛ bän thi̱n. Ɛ tɛɛn ɛ kɛ nhiam bi gat tuk ɛ ben. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Okay. Kɛ ba lɔ̱ŋ kɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca yɛ cɔl. Mɛn cuɛl kɛ yɛ. Mɛn cuɛl kɛ yɛ kui̱ yɛn. Kɛ kulɛ ɣa̱r yɛ mɛn cuɛl kɛ yɛ. Gat Tuk ci gaat kɛ jɛ go̱r. Ci gaat kɛ jɛ lar nɛnɛ ji̱n. Ba ji̱ moc kɛ mi dee kulɛ go̱r kɛ jɛ. Nɛ ku tëë wal dee kulɛ ga̱l kɛ ji̱ kɛɛl ni wal. Wa bikɛ kulɛ go̱r. Ja̱ŋ nyin kuci. Ciɛ juey ciöt jɛ mɔ. Ɛ juey ca thi̱n kä kɔn diaal a thil ram kɛl. A wa juey mɔ ɛ duŋ Kuɔth go̱l gän. A walɛ nɛmɛ cuarkɛ naak ɛ ŋu, cuarkɛ naak kɛ liak kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö bi ŋa bi pay man kɛ nɛɛkɛ tëë Bɛ̈njamin mi tëë kɔn bɛ kɛ ben guic. Jɛn ciöt ɛ cɔal kɛ yɛ ɛn walɛ nɛmɛ ciɛ kui̱c bä. I̱ lɔc jɛ i̱ di kɔn ku baar i̱ jɛ. Ɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ ca pay man ca moc kɛ mi camɛ. Kɛ mi camɛ cɛ kulɛ lar i̱ gaan maar ëë kɔn bä kɛ go̱o̱rɛ kɛn diaal ben ram bɛ ti jɔɔr bɛ ben. Ram mi kɛy ben a ci pay man a go̱o̱r mi kuɔ pak duundɛ pak. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruac kä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Luɔt kɛ ɣöö mɛn bä kɛ yɛ ɛ jɛn. Thank you. Gat Tuk. Can jɛ bi rɔ jiɛc. Kua bi rɔ nyuur. Ba yɛ gua. Gɔɔ Kuɔth. Kɛ cuŋ kɛnɛ tëëk. Ɛ pɛn tuur. Pay duel Kuɔth, pay yɔ̱ŋ Kuɔth ji̱ yɛn kɛnɛ kap nhial. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kap nhial. Ti mi te ti kɛ yɛ. Ku luɔl. Ku luɔl ku luɔl ti man, ti man, ti man duel. Ɛn ti man, ca wi̱i̱ ca wi̱i̱. Wut ɛ Thɔm Lukɔ. Cɛ lat kɛn ɛ lɛ jɛ i̱ yɛ kun ɛ wut ɛ yɔm. Kun ɛ duel Kuɔth kun ɛ kapiny. Mëë duel kapiny. Ci jɔk kapiny ɛ tɛl, ɛ tɛl. Kä mi tëë gua̱a̱th mi tɔt mi jɛ mi a kap piny. A wut ɛmɛ mi wi̱i̱ mi wi̱i̱ nɛ. Ba diaal ŋuani kɛn. Cuali kɛ ɣöö nɛn jɔwdɛ. La jɛ ɣöö la ɣöö ba kap piny. Kä kɛ piny ɛ rieni. Kɛ rɛw kɛ jɔk kɛ bi jɔk kɛ la. Ɛ jɛn ɛmɔ cɛ jɔwrɛ. Kɛ guic ɛ mi ciɛ jɛn jɔwrɛ. Cɛ kap. Cɛ mɛŋ ɛ mɛn. Mɛ cɛ mɛŋ ɛ rɛw mi mɛthɔ. Ɛ Kuoth ci jiök. Ni lɛc gɔlɛ. Banɛ kap cuɔ̱ŋ, lɔc la kap. Man pal ni man pal a bä. Man pal ben. Ji̱n bi te purtha kɔr gua̱n kɛ. Bɛr gua̱n. Gua̱n kɛ kɔr. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ kɛ cäŋ dee. Malɛ kɛ cäŋ dee. Luaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee liak ni Kuoth Nhial. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ. Kɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Wee jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ca tim ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ca ram mi di̱i̱t bä dee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ ciɛmɛ cɛ yɛ cɔl. Ala ɣöö mɛn go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɣän makä jɛ lo̱ŋ ɣöö nɛy diaal tëë ci lɛt kä. Dee nɛy lɛ tekɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ni nɛy cɛ moc kɛ juey. La ja lar ɛ ŋakä ni ŋakä ni ŋakä ni nɛy diaal a tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ bɛ̈ny ilɛ ni diaal tëë ci lɛt kɛ jɛn ni kä lo̱ŋ ci. Mɛni mac wut. Mɛni lar ɛ wi̱i̱ diaal a tɔ̱ni. Inɔnɔ. Min kulɛ ben kɛ kɔn a tämɛ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gua̱ndi̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tëk latdɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaatkɛ. Tëk in cɛ lɛt kɛ jɛ. Cɛ bi la ɣöö bi raan ɛ lɛ wä liɛŋ kä rat rɔ̱diɛn. Ka mi ken tëk latdɛ tuukɛ la̱t mi ken ɛ ŋa̱c. Bɛ cuŋ bɛ liɛŋ a wal. Wee cɛ go̱rɛ ɣöö yɛn gaatkɛ diaal. Bi yɛn thiaŋ ɛn cɛ rut. Rɛy Krithianädɛ bi yɛn ɛ ben bik. Ɣöö pekɛ cɛ cop ɛ bɛr. Ɛ jɛn pek raan mi di̱i̱t. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛn dɔ̱ŋ dee gua̱ndi̱t ɛ kuɔ̱r ɣöö yɛ yɛn buɔ̱n ɛnɛ. Ɛn bä tɛ̈th lɔaac dee dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn cä pi̱i̱th rɛy Krithiani. Kɛ gua̱ndi̱t mëë ca ka̱m buɔ̱m mëëdan ala pastor ka̱n wä dhɔra mɛ la dhɔr cieŋ cio̱o̱dä. Ɛn cieŋä kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Ala ɣöö cieŋ cio̱o̱da kua̱cä kɛ. Dee raan ku ŋa̱c ni kɛ ŋäc. Ɛn nɛy tin la wat kä lɔ̱ŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣän ca kuɛn rɛy duëël Kuɔth. Ti cu cieŋ rɛy duëël Kuɔth. A gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndi̱t nɛ a ka̱m buɔ̱m ti dhɔrä ca cua mac. Ti dhɔrä cɛ cua cuɛr jäŋ ala la. Ti dhɔrä cɛ cua jiök kɛ kɛn do̱r diaal ɛ tɔ̱ wänä kä Wulaŋ. Kɛn ti gua̱a̱th ti kɛ a gua̱a̱th ti ɛŋädɛ. Dee lar tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi cop banɛ jɛ mɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti bɛ yɛ cɔl yɛn gaatkɛ dee tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mänäkä. Yɛn mänä kä yɛn diaal kɛ kui̱ gua̱a̱th. Ɛn bia kɛ mal tin kɔn ba lat kɛ kui̱ history kädɛ bi yɛn kɛ cu liŋ. Bia kɛ mal yɛn diaal. Yɛn dämani kɛ nyiamani. Ɛ cɛ lar ɛn göörä elder kä göörä deacon kä göörä pastor kä. Tëë la evangelist mi ti ji̱ kulɛ ben a pastor kä. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛn ruac ɛmɔ ti thi̱n ɔ, jɛn tɛ̈th lɔaac ɛ dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat. Ɣöö thilɛ riet ɛ tɔ̱ŋ bä bä lat kɛ ɣän bä puɔ̱nydä cɛ cuuc. Kɛ gua̱ndi̱t tëëkɛ ji̱ kɛnɛ duel wal. Ciɛ ɣän ɛ tɛ̈ mɛn puɔ̱nydä cɛ cuuc kɛ ruac la puɔ̱ny ba puɔl kɛ ɣöö mi puɔl puɔ̱ny. Ɛn ɛ liak ɛ mal ɛ jɛn gua̱ndi̱t cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ciɛ nɛn kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Ŋuɛ̈ɛ̈n rɔ. Cäŋ ni diaal ti la ŋäc Gua̱ndan ni Kuoth. Tɛ gua̱a̱th ɣöö tɛ na mat, tɛ gua̱a̱th ɣöö bi na ja̱l go̱o̱li. Kä tɛ gua̱a̱th ɣöö bi na nan. Kɔn cɔal kɔn la ji̱ dhɔaar kɛn, cɛ cäŋ mi lät kɔn, cɛ ram a lät gua̱a̱th tɛ, cɛ ram a lät gua̱a̱th tɛ. Mɛ ci kɔn man walɛ mɛ. Ɛ jɔk kɛ bä thok dee dan ɛ can jek kɛ gua̱a̱th ɣöö Kuoth kɛl banɛ pal. Ɛ cuk kɛ gua̱a̱th. Min dee lar kɛ kui̱ Gatpuk. Gatpuk kuanɛ jɛ. Kɛ kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ cɔl kɛ ɣöö bikɛ lät kɛ. Kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ mat kɛ ɣöö kɔn ba gaat ji̱ käny ɛ tëë bi nɛy kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ jɔw kɛl, kɛ pal kɛl, kɛ nhök kɛl. Gua̱a̱th ŋäcɛ dam yɛ thok ɣöö bi nɛy rɔ ŋa̱c kɛn Gatpuk. Ruɔ̱n 75. Ruɔ̱n 61 ni 75. Ruɔ̱n 75, ɛ jɛn i̱ Pany Lɛp. I̱ la tëë kä yɔ. Kɔr gua̱th ëë da̱ŋ ëë ti jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ëë kä bɛ duel Kuɔth thi̱n. Ɣän ciɛ luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. A jiäk da̱r rɛy duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 75. Jɛn mi kun i̱ la wun rɛy duɔl duel Kuɔth kä Nathir, kɛ Nathir puɔ̱nydɛ a jɛn i̱ la dhɔran i̱ la duel Kuɔth kɛ yiëë Kuɔth. Jɛ tuŋ ɛ da̱a̱n mɔ. Kun ɛ di cuŋ ɛ jɛ la mɛny lɛ mi ti la run. Kä bi nɛy wä tekɛ muaŋ ɛ go̱o̱ri. Cu nɛy te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn ɔ. Mëë cɛ ben ɛ ruɔ̱n 805, ciɛ ruɔ̱n 804, ci Gatpuk cɛ jiɛɛn cɛ wä ruɔ̱n buny. Kɛ ruɔ̱n 805, pal lɔ luɔc jɔk, cua wä kɔɔr. Cu nɛy wä tekɛ cua. Ala wuni ti ŋa̱c kɛ rɔ, ala wuni ji̱ käc. Kɛ ruɔ̱n 808. Ci duel Kuɔth nyuur cua nɛy wä tɛk. Kɛ cäŋ a 11 kä pay 10 kä pay 9. Mëë ci duel Kuɔth mëë cɛ thil bööth. Cɛ bööth ɛ ti cɛ ɣä ŋa̱ŋ ni ɣä Katuk. Cɛ thil gua̱a̱th. Buɔ̱n ɛ di̱t ɛ te raar cɛ thil. Ram ɛ bööth. Jɛ tuk ben ɛ da̱a̱n ɛ kɔn ɛ Gatpuk. Ba nɛy ɣɔn dɛɛl ɛ kɔn dhol ɛ Nathir kɔn da̱a̱n diɔ̱k. Kɔn ɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n Jɔ̱ɔ̱k. Mëë cɛ mɛnɛ 91 ci i̱ pɛn gat. A gua̱a̱th ɛmɛ ca wä tɛn wä duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut cɔalɛ Jɔkɔb. Wä rɛ ka̱ny Maiwut i̱ yɛk ɛn ɛmɔ. Te duel Kuɔth cɛ lɛ Jɔkɔb. Mëë cɛ ben ɛ 91, ɛ 92. Cua duel Kuɔth cua mat. Cua nɛy cɛ kä wun mi cɔal i̱ Mathiaŋdɛ. Cua nööŋ ala muɔ̱ɔ̱r tëëkɛ. Cu duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut. Cua ben cɔl i̱ Pɛric Maiwut. Ni kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn. Cu Gatpuk cu ɣä pastor in charge. Mi kɛp ro̱l ka jaak mɛ. Kɛ ciöt Maiwut. Duel ɛ pastor kä Nathir. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu Gatpuk cuɛ jiɛɛn. Ciɛ ciöt mi cɔal i̱ Maiwut. Ɛ jɛn ɛ wɛy la̱t kä Maiwut thɔŋɔ. Ciɛ thɛl tɛt ciɛ cu ba̱ny kä Jɔk. Cɛ la̱t i̱ ci Gatpuk la̱t ɛ dhɔaran ɛ wanɛ mɔ. Kɛ ruɔ̱n 86. Ruɔ̱n 86. Ku nɛ nyuur nɛ Simon. Ci nɛ rɔ thiec ɛ wä kɔn mɛ cɔal kɔn i̱ gaat ji̱ käny. Kä tëëkɛ nɛy ti la rɔ i̱ gaat jaak kä gaat jiök. Ɛŋu luɔt ɛmɔ? Anɔmɔ, ɛŋu ba lɛl? Kɔn mi kɔn ben ala bi duel Kuɔth. Man na do̱r mi banɛ mat. Do̱r bi kɔn kec mat duel Kuɔth kɛ. Ca cuɔ̱n mi ca cuɔl ɛ la Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ tuɔɔk kɔmɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë ci nɛy cɛ duŋ nɛy ɛmɛ nɛy wä cɔl nɛy kɛ. Ci kɛn ram jɔk. Ala wä lar ɛ jɛ thilɛ pɛr, thilɛ pɛr in ti rɔ mat kɛ. Thilɛ pɛr in ti rɔ yɛn mat kɛ. Ci ba muc kɛ bo̱r kɛ. Thilɛ. Ci nɛy wä bɛ tuɔɔk. Kä ganun dee nɛy ti̱m kɔn ɛ pɛl. Jɔk ɛmɛ cɔal i̱ päp, päp, päp ɛ tɛɛri. La jɔk päp, päp ɛ tɛɛri. Cu dee puɔ̱ɔ̱r. Cu Gatpuk ba kuäär. Jɛn mat ji̱ käny. Cu duel Kuɔth ji̱ käny kua cu cɔl i̱ duel Kuɔth päp ɛ tɛɛri. Ba cɔal kɛ päp, la jɔk Kä päp bɛ cɛy. Mëë ci nɛy a bi dɔ̱ puɔ̱n ni mëë naŋ kä bi kä wi̱n ya cɔl ɛ. Rol ya cɔl ɛ. Akobo ci nɛy ku puɔ̱n ni wal. Kiri pala ni lɛ kɛ kua̱ŋ. Mëë wä nɛy la kä ŋa̱c kä. Ni Gawa̱ri cɔal i̱. Kä Ayöt. Malɛ ni ga̱a̱c. A lɔ yɛ tɛɛr walɛ mɛ wee nɛk ni mɛ. Mëë ci nɛy rɔ puɔt mi nɛy wä kuɛn. Ci nɛy lat wä kɔn cɔl nɛy. Lat jɔɔk kä päm itɛy. Ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ci nɛy mat. Duel Kuɔth a. Ni ba cɔl ɛn. Ni duel Kuɔth a piny. Ka lar a yɛn mɛ ba lɔŋ ka. Kɔn nɛy ni diaal cɔl i̱ ci päm itɛy tɛ. Kuanɛ cuc mi ca lat ci päm itɛy kä ji̱ täm ji̱ lat jɔɔk kä päm itɛy. Ɛ nɛy jɔk kumä. Ba ciöt ɛmɔ banɛ mal i̱ bil Kuɔth an diaal. Ɛ nɛy dan kä na kɛ wee cɔal na wä po̱w cɔal na wee cɔal i̱ biɛ i̱ kɛ li̱th. Ca ciöt ɛmɔ cu naŋ raar cu gat puk cua kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. Ciɛ na bo̱o̱th i̱ te ni run ti cuɔp ɛ ŋɔaa. Mëë cɛ mɛn 2001. 2001 mëë ca wut ca cɔl Makuac Makuac. Kunɛ nyuur. Ba mëë ca cɔl i̱ ɣöö ba cɔl i̱ mëë ca cɔl i̱ Thobat. 2001 ku kuäär gat rɔ puk kɛnɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Lat Jɔɔk Päm Itɛy cu wä cuɔ̱ŋ. 2001 cua mat dee ca mat thi̱n cua cɔl i̱ Thobat Päm Itɛy. Cua pastor gat duëël cua yi kɔm thi̱n. Cuɛ bo̱th kä nyun ɛ tɔ̱ bo̱th ɛ duel kɔm mi ca cɔl ɛ Thobat. Mëë ci na ben cop kɛ 2008. Ci na nyuur ca duel kɔm ɛ te raar, duel kɔm ɛ te rɛy jɔk. Cua kä mat. Mëë ca kä mat. Cua ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat cuɛ cuɔ̱ŋ. Ca lar i̱ wä kɛ gua̱th diaal tɔ̱. Ba kɛ cɔl i̱ Päm Itɛy ni. Cu ciöt mi ca cɔl i̱ Cäŋ Pä Naath cuɛ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. I̱ Cäŋ Pä Naath ni na nyuur. Cua bo̱o̱th ɛmɛ di̱t ni ɛ bo̱o̱th. Cua kuany ɛ Daniel Gɛlpa. Tuk a tuk bi a kuäär kɔn. Tuk a tuk bi a kuäär kɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat Päm Itɛy. Mëë ci cop kɛ 2010 kɛ 2009. Cu Daniel Gɛl cuɛ jiɛɛn. Cu gat Tut cuɛ pɛn kä ciöt mi ca cɔl i̱ Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cuɛ duel Kuɔth i̱ Cäŋ Pä Naath cuɛ lɔ bo̱th ala Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cu mäni 2012. Ɛ 2012 cu kuäär gat rɔ puk cu yio̱w thuɔ̱k ëë ci kac. Malɛ ga̱a̱c. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ. Ëë la̱t duël Kuɔth i̱ ci nɛy bo̱o̱th duël Kuɔth ci käny. Kɔnɛ Simon Gat Tut. Ba ɛlɔ̱ŋ ɛmäni ɣöö walɛ nɛmɛ kä gua̱th i̱ ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn bä kuäärä dan. Ɣöö bä duël Kuɔth dan ba kɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk nɛy jɛn. Ŋotdä cɛ luɔc Kuɔth kɛ nɛy. Ŋotdä cɛ luɔcda Kuɔth. Walɛ nɛmɛ mi ca ku mat ɛ gɔaa ŋot la ni cɛ gɔaa ŋot gat puk cɛ ɣöö bɛ bä la̱r buɔ̱n ni cɛ bo̱th. Cɛ gɔaa ni di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ni di ca ca. Kun ɣöö mi gɔaa ni kɔn mat ɛ ciɛŋädan kɛ rɛy lini kɔn rɛy cärädan. Gɔaa ɣöö ba kɔn cɔl i̱ gat ti pɛny. Mëë te gat puk mëë te kɛ 2010. Cua bä duɔl kɛ gat ikä Makan Yecu wanɛ. Mëë te Steve Philip. Mëë kuäär. Ci nɛn ɛmɔ thiec gaat yɛn bɛ cɔal kɔn ɛ gaat ti käny ɔ kä thilɛ kɔn unity kä thilɛ kɔn mat. Ɛŋu mi jiäk kamdan? Kä Kuoth cɛ mi ɛ kɔn muc kɛ muc kɔn ɛ ti cɔal i̱ ti la cɔɔl. Kɛ ɣöö yɛn ca ci te ro̱l bunyni ci nɛ cu te kä buɔt dɔ̱th Thudan. Ɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn nɔmɔ gaarɛ ɛŋu ba i̱ kɔn rɔɔdan ɔ? Mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmɛ. Ka dee yɛn mithi mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱l ɛmi dee yɛn mithi. Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ruac ɛmɔ mëë ci nɛy bä do̱l. Cu nɛy nhɔk kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ. Cu nɛy diaal ɛ bo̱o̱th cu ya cɔl Pilip. Nɛy cɛ kɛ bo̱o̱th. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat, gaat ti käc bikɛ te kɛɛl. Kɛ ɣöö buɔt dɔr ɛmɛ ci te ni lɔw thi̱n, ci te ni gaat wääk thi̱n, te ni ji̱ käc. Amat ɛmɔ cua mat mɛ gɔaa, män täämɛ ŋot ɛ guɛc kä jɛ. Ɛ ɣöö tɛth thi̱n tɛth guɛc jɛ. Kɛ ɣöö amat ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ ben wä kɛ pastor John Paul Duel, Duel Gɔrɔ. Jɛn ɛ kɔ mɛ lee ji̱n duel Kuɔth mi ca col ɛmɔ, i̱ ma kän ji̱. Ka ciɛ da̱cɛ. Ɛn ɛmɔ ma mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi canɛ cu jek ɛ gɔaa ɣöö kɛ nyin kɔn banɛ kɛ nyuak kɛɛl. A ɣöö banɛ nyin kɔn nyuak kɛɛl cɛ te mi gɔaa mi yɛn nyuak kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Amäni yɛn ŋäcni kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö dee nɛy da̱ŋ rɛw ti dee wecdan ɛmɛ dee kɛn te diɛl ɛ käp ci mëë nɛy thil ɛ käp kɛn ɛ tha̱a̱ŋ mɛn col tuk. A ci yɛn ɛ ji̱ duel kɔk kɛl, ci yɛn ɛ ji̱ nhɔk kɔk kɛl. Dee ɛ gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy ti jiɛt tɔ dee rɔ lɛ jiɛn ɛ ji̱. Kä ruɔ̱n ëëdan ëë wa duŋ duɔl ëë duɔl la cɛ duɔl ji̱ käny kɛnɛ Lɔw. Mëë ci nɛy wä nyuur ca gaat Gaa-jaak diaal ci ɛ wä. Mëë ci ri̱i̱m ben la wa cɔl i̱ ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny, ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny. Mëë wä ri̱i̱m ben nɔk kɔ ci wut kɛl bɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk. A ciɛ jɛ. Wut kɛl bɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk ka̱m mëë wä rɔɔdɛ wä jiɛc. Ci na cuɔ̱ŋ ɛ ɣaar mi di̱i̱t mi cɛn ɛmɛ. Gaarɛ di̱i̱t ɛmɔ ci kɔn dɔk. Kuɔ̱ny nɛ nyuur nɛ ci Lɔw nyuur nɛ. Ciɛ dɔk, ciɛ dɔk. Ciɛ mac inɛ la. Ca duac ni gi̱dhani. Ɣän ca duac ni gi̱dhani. Ciɛ gat ɛ ya cɔl ɛ. Ciɛ cɔl ciɛ wurɛ. Ɣän cɛ puɔ̱c ɛ täämɛ. Cɛ puɔ̱c kɔn lar ɛ jɛ i̱ ji̱ käny ci ji̱. Kɛ Lɔw kä kan wä thok. Kä ji̱n yieen ji̱n ŋa̱c jiök. Kä luath tua cu bɛ ni ro̱o̱l mi ca cɔl ro̱o̱l go̱t kä cu rɔ bɛ mat kɔɔr. Ɣän cä puc. Kä walɛ inɛ bi nyuur na̱a̱n ɛ cɔl i̱ ji̱ käny kä kan rɔ mat kɔɔr. Ɣän duŋ cɔl rɔ mat kɔɔr. Kä luath tua ko̱r ram dee kɔn. Ɛ walɛ tuɔɔk wä wä nhiam. Ɛ ɣän wut ji̱ käny. Duŋ nɔ ma bia nyɔk ɛ tupä. Bä te nhiam thi̱n. Malɛ ga̱a̱c. Ci lo̱c bɛ kɛɛk kɔn ɛ dee diaal ɛ kɔk. Mäni wal. Karɛ mäni yɛn dhɔr tämɛ nɛmɛ. A man mi ciek kɛ mat mɔ. Gua̱a̱ni jɛn ɛ wee ga̱a̱rɛ. Ɛ nɛɛ kɔn. Ɛ kɛ ci yi̱. Yɛ yɛn pa̱thɔri ti ti yɛn diaal. Kɛ yɛn bɛny nɛn ni mɔ kɔn ɛ cuɔ̱c thuk. Kɔn mi ci nɛy lɛ ben. Ɛ ci nɛy nyuur tämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ mi dee nɛy lɛ dhal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋuak diaal lat kɛ ti go̱o̱rkɛ dee nɛy kɛ jek. Cäŋ ni yɛn täämɛ kɛ gaatkun kɛ la kua̱r wi̱c ɛmɛ. Kä mi lɛ kɛn gaatkun la kua̱r wi̱c ɛmɛ tɔ. Gaat dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ täämɛ ta̱a̱ gaat dee da̱r rɛw di thuɔ̱k. Duel gɔ̱rä gaat thilɛ kɛ la̱t wi̱i̱dun wɛn. Gaat thil ram dee thilɛ ka̱m nhial dee kɛ go̱lä. Malɛ. Ɛ? Wä dhol thok jɛ ni jiɛɛŋ. Kä gaat tɔ̱ ni jiɛɛŋ thok gaat. Ha? Jɛn jiɛɛŋ. Gaat mani kɛn gaat kam bi thi̱n gaat kä kua moc ala. Kä ku la wä kɛ gaat, kä gaat tɔ̱ gaat ŋu cɔl ya kɛ luak in la jäl kɛn kɛ. Kɛn ɛ cuɔl tuk. Gaat kɛn ba rɔ nyɔk muɔ̱ny män ni ku. Gaat ɛ täämɛ cɛ cuɔl ɛ dun. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ɛn duel Kuɔth ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɔn cakɔ bɛ cuɔ̱ŋ nhiam duun walɛ. Ɛ gaat puk. Ɛ täämɛ ɛ ca ram ci duɔth. Ciɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämɛ. Ɛn mi cɔal cuɔ̱ɔ̱ŋ in da̱a̱ ji̱ thööni kɛn mi cɔal i̱ funeral. Ciɛ lat in la lat kɛ ji̱. Ɛn la lat kɛ cäŋ kɛ di̱i̱t ni wee cäŋ wanɛ kuɔ̱ny muɔlɔ. Ɛn in banɛ cu man in riet ciɛ kɛ ti canɛ, ciɛ canɛ lat in cakɛ lɛl in. A wee wee nhiam Kuɔth, cäŋ wee wee kɔn diaal. Duŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ Kuɔth ɛ banɛ gua̱a̱m in ciɛ gua̱a̱r in gat puɔ̱n banɛ cu. Gat ci lɔc Kuɔth cɛ dee tɛth ɛ kɔn. Ɔ kä min tɛth lɔc Kuɔth ɛ wee diaal ɣän. Nhɔakɛ rɔ gaat. Nhɔakɛ rɔ bi duer Kuɔth man kɛ gaat kɔn. Kɛ buɔth dhɔran mɔ. Diɛl malɛ. Ciɛ ci ri kɛl gɔaa ciɛ la ner wee kɛ gaat. Wä. Gaat wä la buɔth dhɔran ŋɔk mɛ la jiɛ nɔ kɛ ŋɔk nɔ mɛ la jiɛ ŋɔk nɔ mɛ gaat. Mɛ cakɛ mi kä kɔn kɛ buɔth dhɔran. Gaat ɛ buɔth dhɔran tekɛ lu. Kɛ yɛn duut kɛ ti gɔw. Kui̱ ro̱o̱l mɛ ca cɔl i̱ Gambɛl. Ŋa̱th ni yɛ lɔ̱ŋ. Cak ca yɛ ŋa̱th ni diaal ɛ ŋa̱th yɛ. Kɛ ɣöö la yɛn duɔ̱ɔ̱r lac ba gua̱a̱thdɛ. Kä kɔn mi cia kɔn nɛn la yɛn nɛy ɛ käp ɛ la dämani, ɛ la dämani kun. Ɛ? Ɛ nɛy rɔ yɛn nɛy ɛ käp ɛ la dämani kun. Cak ciɛ wä gaat duel Kuɔth ci lɔc ɛ tɛth kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɛ jɛn yɛn bi lar kɛ mɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Mal kɔn mi cäŋ däär. Gua, dee lar ku lɔcdä tɛɛth. Yɛn buɔ̱n nan ci ben. Cuɛ dan ca cɔl yɛ. Rɛy dhuaara ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛ lät kɔn cɛ lat. Tin ca tim. Nɛn kɔn la gaat. Ti la gaat. Nyɛn te lɔc nhiam ɛn dee lar. Kä yɛn i̱ diaal ja̱l kɔn ci ben. Guäthni kun diaal. Rɛwdɛ, kä tin kɔn bä thi̱n. Cikɛ gɔ̱r, cɛ la kä computer. Ku go̱o̱r ku ba print, thilɛ mi ci rɔɔdɛ dhir. Ci nɛy cuɔ̱n i̱ gɔaa ni kä kua lat kɛ warɛgak. Mi tëëkɛ mi tɔt, mi dee wä tekɛ diw yɔɔ, dee kul wä nyɔk dhir. Jɛn bi yɛn ɛmɔ, ram mi jɛ kɛ pec. Ca gɔ̱r ɛ computer, la wä jakä computer. Ɛn ni, bä kuwä. Kä ta̱a̱ naan bä la̱t kɛ. Pal naan pal kɛ kɔn. Ram mi tuukɛ, ɛ gat rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Wut mi cɔal i̱ Tuäk Dɛp. Gat cɔal i̱ Tuäk Dɛp mɔ luni tëëk America mɔ. Gat mɔ, cieŋ kɛɛl kɛ nɛy mëëdan rɛy dhɔaara. Ɛ gat mi ri̱cdä. So mëë cɛ cieŋ nɛy kɛɛl cɛ ben jiɛɛn cɛ wä raar. Mëë cɛ raar wi̱ni mi, ca kuany ala kuäär community kä ciɛ rɛŋ mi cɔal i̱ Ruda. Kɛ run i̱ ci wä. Yom mi cien ɛmɔ lun ɣöö cuɛ dee car ɛn ɣöö dee rɛl la̱t tëë rɛy kuäär kädɛ. Mɛn mëë cuɛ kɛn la wä kɛn ɛ wä lät. Kɛ kɔr gua̱th thia̱k ɛmɛ kɛ jɛn 2021 ɛmɛ. Lun ɣöö cu ca̱r bɛ rɛy lɔaacdɛ. Cɛ lar i̱ gat tuk. Ram kɛ rɛy dhuaar. Raan kɛɛliw kiɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku ca ram mi di̱i̱t. Gɔaa dee ram la̱t min cɛ la̱t bä. Mɛni mëë cɛ mi ciën ɛmɔ cɛ car. Cɛ mat gat mi tɔt mi cɔal i̱ cäŋ Kuɔth Mabiaŋ, gat ɛmɛ ci ben i̱ mëë caŋ i̱. Mɛ pal na duel Kuɔth ti makan issue ni kɛ conference. So mɛn mëë ci kɛn mi ciën ɛmɔ, mɛn mëë ci kɛn la̱t. Mëë ci kɛn car. Ci kɛn wä gat tuk. Ca ram mi di̱i̱t. Ku ram mi di̱i̱t. Lon wä diek duɔ̱ɔ̱r mi dɛr cam. Mëë ci kɛn car mi lon wä mëë ci kɛn kam raar. Lon wä cu kɛn lar nɛy. Kɛ kɔr gua̱th ku ŋa̱c kɛ gat tuk. Rɛy ciɛŋ kä duel Kuɔth. Lon wä cu gaat ŋuan kɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ wi̱ni mi. Ran cua lar kä mi ciɛ tok. Bä tetdɛ mat thi̱n. Mi ciɛ tok bä tetdɛ mat thi̱n. Yɔɔk kɛ kɔr gua̱th yɔɔk. Dɔ̱ŋ ba ciötkiɛn ba kɛ wä nyɛl wun wä cäŋ kɛ bä nyɛl ɛn täämɛ nɛmɛ. Bä kɛ wä nyɛl yɔɔk kɛn in kɔn ci lat ɛmɔ lat. Luɔt mi wä cu kɛ lat ɛmɔ luɔt mi wä cu kɛn cu lat. Mi cakɛ bɛ nyuur ɔ, luɔt mi wä cu nɛ cu lat ɔ gat tuk. Ku raan duël Kuɔth. Cäŋ ca ka̱m mi. Dee luɔt la jɛn puɔ̱nydɛ. Luɔt mi ba ji̱ duël Kuɔth luɔt mi ba cɔl. Jɛn nan ku yɛn lɛ nɛn. Ala wä ci nɛ cɔl. Ala duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk rɔɔdɛ. Ala duŋ cieŋ kɛn nhiam. Mɛn wä cu nɛ cu naŋ kä ɣöö dee lat kɛ duël Kuɔth. Ala wä mi ca direct duël Kuɔth ni kɛn nhiam. Tha̱a̱ŋ guäthni lon mi ŋa̱ckɛ ka̱th duël Kuɔth kɔn la jɛ lɛkɛ. Guäth kɔn diɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Mɛn mëë ci nɛ cu lar wä ba cu lat. Kɛ tet luaak Kuɔth. Kɛ tet Presbytery mi pal gat tuk thi̱n. Kɛ tet Yecu ala muk tɛth mat. Ruac Kuɔth kä ciɛ rɛŋ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn lat kɛ lat ɛmɔ kɔ jɛ. Mi kua ben, kä ta̱a̱ gat kä tuk. Lon ɛ gat tuk lon ɛ wëë duël Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 60, kɛ ruɔ̱n 1640. Cua ri̱t dueeri kä cua cu lak. Kɛ ruɔ̱n 82, la ruɔ̱n 1642. Lon ɛ cuɛ lät lon ɛ cuɛ kɛ tuk. Cua duël Kuɔth lon ɛ cua yath piny kä Yɔm. Duël Kuɔth mëë yath jɛ piny kä Yɔm, a jɛ ram mi nhiam kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti di wut cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wut Pal thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ 1972. Lon ɛ cua duël Kuɔth ɛmɔ lon ɛ cua yath piny. Cua yath piny, ɛn duël Kuɔth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Pay Tɛth. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Mayan. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Kur Nyi̱i̱th. Cua yath piny kä mi cɔal i̱ Ria̱a̱ŋ. Ria̱a̱ŋ ɛmɔ a jɛ mi la ben cɔal kɛ Loŋ Cuk. Cua yath piny bä kä Pamac. Kɛ kɛ run tɔ̱ni lon ɛ cua duël Kuɔth lon ɛ cua yath piny. Ala mi nyuɔ̱th mi gat tuk, ram kɛl kä lat tëë lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ka bɛ rɛwdɛ, lon ɛ kɛ kɔr gua̱th. Lon ɛ kɛ ruɔ̱n 74 ti mɛn ca nyɛl mɛndan. Cua jak duël gɔ̱r kɛ luaak Kuɔth kä Makal. Ɛn guɔ mɔ mëë cɛ wä thi̱n cuɛ pɛth thi̱n thil lon ɛ cuɛ la̱t. Nuth wä ŋä mi nhiam mëë cɛ la̱t. Lon nɔ mëë cɛ ben lɔ̱ŋä cu duel gɔ̱rä lon nɔ cu pɛl. Cu kɛn duel gɔ̱rä nɔmɔ cu kɛn la wä kɛn ɛ kɔn tuut. Mɛn mëë cɛ kɛ 1980 lon nɔ cu ben rɛy wec kä Itaŋ. Mëë cɛ ben rɛy wec kä Itaŋ cɛ ben guɔ̱r duel gɔ̱rä kumɛ. Ala wä ci ma duel gɔ̱rä ruac Kuɔth. Cu gɔ̱a̱r mɛn mëë cɛ wä ni kɛ lɛ Badɛk. Guɔ̱r nɔmɔ lon nɔ cu lɛt luaak Kuɔth. Lon nɔ cu kɛ cu yɛn. Cu ji̱ kɛn duel gɔ̱rä dɛ kɛn ɛ lɛ rɛp ɛ wä nhiam. Kɛ ruɔ̱n jɛn Badɛk. Wi̱cdɛ Badɛk ci ri mɛn ca lar mi naan lon nɔ cua gat cuk cua cuk lak ɛ la pastor. Mëë ca lak ɛ la pastor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Lon nɔ cua naŋ kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw mëëdan ca lɛl la center. Cua assign thi̱n a lɔ jɛn pastor in charge kä ji̱ kɔw wi̱ni mi. Mɛn mëë cu lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ɛn wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ lon nɔ cua duel Kuɔth cua bun woc kä ji̱ kɔw. Lon nɔ cua naŋ kä Maiwut. Cu wä ŋot ala wä tëë thi̱n la center cɛ kä ji̱ kɔw lon nɔ cua naŋ kä Maiwut. Lon nɔ cu wä ŋot ala wä tëë thi̱n ɛn wi̱ni mi ala pastor in charge. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔrɛ kɛ ruɔ̱n jɛn 46. Lon nɔ cua mi cua lil a jɔr sub parish. Presbytery. Presbytery. Lon nɔ mɛn mëë cua puɔm, mëë ca puɔm. Lon nɔ cu gat cuk cu ŋot ala wä jɛ ram naan in la kuäär duel Kuɔth. Ɛn guɔth mi mɛn mi cɛ wä ni 2001. Kɛ 2001 ɛmɔ. Lon nɔ cu gua̱ndan ni Pastor John Paul lon nɔ cu gua̱a̱th ɛmɔ lon nɔ cu kan. Cu ruac cu gat cuk cu gua̱a̱th cuɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱a̱th kä thia̱k ɛmɛ kɛ mi ji̱ 2008. Lon nɔ cu mi cɔal a Eastern Upper Nile lon nɔ cu bä raar. Mi cɛ bä raar lon nɔ cua wul cɔal Daniel Gelpal lon nɔ cua kuany la kuäär nhiam. Cu gat cuk lon nɔ cua kuäär rɛwdɛ. Kɛ 2010 ɛ ŋot ɛ jɛn tɛmɛ kɛɛl ɛmɔ. Lon nɔ cu Daniel Gel lon nɔ cu lat lon nɔ cu pɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ guɔ̱mɛ cu gat cuk lon nɔ cu ruec kɛ 2010. Ɛ wä ni 2012. Cu gat cuk lon nɔ cu cɛ rɛy ruec kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th wi̱i̱ ka̱a̱th tɔ̱ni kɛn ka̱a̱th kɔn i̱ gat cuk ɛ la̱t. Kɛn te diaal tɔ̱ni ti cɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kä tuk de mëë nhiam. Ben ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ti cɛ la̱t. Duel Kuɔth ti cɛ ben yath piny. Däär in kaam mɔ rɛy ruec kädɛ. Kɛn duel Kuɔth kɔn cɛ ben yath piny rɛy ruec kädɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Lon nɔ cua luɔ̱ŋ cuk. Lon nɔ cua ka̱m raar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m raar kɛ tetdɛ. Cua wä diɛɛr ala wä kɛ pɛr ini kɛn dɔ̱ni. Cua wä diɛɛr lon nɔ cua ka̱m raar. Cua cɔt bo̱o̱rkä cua ka̱m raar. Cua guɛl guuk cua ka̱m raar. Cua Mayan cua ka̱m raar. Cua Da̱jo cua ka̱m raar. Cua Jaŋɔɔk cua ka̱m raar. Cua Malual cua ka̱m raar. Cua Malɔw cua ka̱m raar. Cua Panɔm cua ka̱m raar. Cua Pamac lon nɔ cua ka̱m raar. Kui̱ luɔ̱ŋ cuk in mi pɛr in cɔk kɛ wäl kɛl lon nɔ cua ka̱m raar. Kɛ jɛn ta̱a̱ ɛmɔ. Kui̱ jɛ bäkä Maiwut ɛ lon nɔ cua puɔ̱ny Maiwut. Lon nɔ cua lɛl bä la pɛric. Cua Pagak cua lɛl la pɛric. Cua Ji̱kɔw cua lɛl la pɛric. Cua Turu cua lɛl la pɛric. Cua Piny Thɔɔr cua lɛl la pɛric. Cua Jɔtɔmɛ cua lɛl la pɛric. Cua Wulɛŋ cua lɛl la pɛric. Cua Wuriɛŋ cua lɛl la pɛric. Pɛric da̱ŋ bädäk lon nɔ cua kä la̱t under Ji̱kɔw. Kɛ lät tɔ̱ni kɛn diaal kɛ lät kɔn ci gua̱ndan kɛ la̱t kɛ lät kɔn tiɛm ɛ gat tuuk ji̱ kɛ. Cuɔ̱p mi jɛ lät tɔ̱ni mi tɛk la rɛy dhuaaran. Lon nɔ cu lɔc nɛn ti jɛ cu tɛth. Ɛmɛn lɔcda kɔn gaatkɛ cu jɛ lät tɔ̱ni lon nɔ ci kɛ la̱t. Rɛy yiëë Kuɔth ɛmɛn ci kiɛn tɛmɛ nɔmɔ. Jɛn pek la̱t ɛn ci gat tuuk ɛ la̱t. Ci cuc yɛ ci kuäär mi di̱i̱t. Bia jaabä. Kɛn tëë ram mi kä kɔn ji̱ pɛk tëë bä. Mi tëë ram mi ci gum. Kä nɛ kɔn tin nyuak kɔn kop rɔ kɛɛl ba an gum. Jɛn na jɛn ta̱a̱ naan tekɛ na. Ɛn tɛmɛ bi nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Ɛn thiec Elder Nyarɛ bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ Pastor Daniel Nyalual. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Bikɛ ben pal. Bikɛ palan bi kɛn ben lɛp. Cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mal kɛ bi yiath piny kɛ dhɔac man. Cakɛ ji̱ guur kui̱ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Duɔ̱ɔ̱rku tin ci mɛth rɛy ɣɔaa jiääk ɛmɛ gua̱a̱r di̱n. Tëë lɔcda kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ci nɛy ka̱m raar thi̱n gua̱n malä. Cakɛ jɛ ŋäc ɛ puc ci ka̱n ɛ ciɛ wun. Kɛ kui̱ Kritho. Ɛn walɛ cakɛ ben dhɔr jiäkädu. Ci nɛy mual kɛ yath piny thi̱n. La̱a̱tku diaal kɛ ŋi̱eec cikɛ ben Kuoth täämɛ. Bär kä nɛy Kuoth cakda. Kɛ ɣöö bi ji̱thu ga̱ŋ kɔ. Tin ba ŋi̱eec ɛ walɛ nɛmɛ gua̱a̱r di̱n teni rɛydiɛn. Kä bi jiäk nɛl anan gua̱a̱r di̱n. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱pku ti̱ti̱ bikɛ jakä la̱t kɛn tin. Ti ŋi̱i̱c kɛ kɛ amäni wä diɛŋ nhiam. Ci kuäärkädu. Cakɛ gɔɔydu thiec inɔ gua̱a̱r di̱n cäŋ thilɛ kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät ni nɛy kɛnɛ mɛ kɛ wä yakɛ ben kä ji̱ kɛ thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ Yecu kuäärä di̱n. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw Kuoth in bum cɛ mac i̱ pɛt. Ɛ liak tɛkɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam kuäärdu mi gɔaa gua̱a̱r di̱n. Ci nɛy te gɔ̱ta̱a̱ri, ci nɛy rɔɔdɛ yuɔr piny kam cuɔ̱ŋniku. Kɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Yecu kä biɛ jal lät kɛ kɔk kɛɛl nhiam kɔam kuäärdu. Amin ca cuël ŋäc a kuanydu la bo̱o̱th palädu mi cam jaak. Gua̱a̱r di̱n bo̱o̱th kɔ kɛ yieen gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ. Lɛp jiöc kɔ. Kä lɛp ji̱th kɔ ŋɔak diaal in bakɛ liŋ. Kä bi ji̱th lɛp kɛ ŋɔak diaal in bakɛ la̱tdi. Kui̱ tɛɛkä min te nɛy thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär in. Gɔaa. Täämɛ banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Täämɛ canɛ palan canɛ lɛp kɛ pal. Walɛ nyuur kɔn rɛy duëlan mɛ. Kɛ kui̱ Pastor Simon Kuɔl Pur. Nyuurɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn guir ɛn ca gɔ̱r program kɛ ta̱a̱ ruac. Ca gɔ̱r ɛ moderator. Ɛn bä ka̱mɛ. Mi ɛ jɛn bi kɔn ben kɛ nhiam bi ga̱a̱r ɛ jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. A gɔ̱r ɛn warɛgak. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Ɛ gɔaa mal kɔn. A gɛɛ jɛ wee dɔ̱ŋ tin bo̱o̱th nhiam duundɛ go̱o̱r ni ganun dee wä kɛ ram la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ wä kɔ daktɔr yɛn wä ram kɛ nɛɛl a duɔ̱ɔ̱r ti ta̱a̱ tɛk duɔ̱ɔ̱r. Mi nhiam jɛ wee ni nɛ kɔn ŋuan ni ri ca gɔ̱r ŋuan gɛ mi ciöt kɛn kuɛn. Kä ŋuan na kɔn lɔ. Kä ben di lo̱r ɛ ciaŋ tekɛ ni kɔn guɔ ɣöö gat tuk. Ɛ diɛɛr ɛ duel Kuɔth an ɛmɛ. Kä duel Kuɔth pɛth tɛɛr. Gua̱a̱th ɛ wee ŋa̱th wee jiɛk kɛn gua̱a̱th ɛ kɔ̱kiɛn diaal banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th wee a lath thi̱n ɔ yɔ. Ɛmɛ gua̱a̱th ɛ go̱o̱r ni wä te ni di bä ŋic. Cɔk an ŋäc jakɛ yɔ ba ka̱m riet. Ɛ lɛŋ ɛ ciaŋ gat ɛ pum wecdan kui̱ bɛ̈ɛ̈l li̱thɛ. Kɛn ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ la pa̱th rɔ. Kɛ ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ ŋuɔ la ŋuɔrɛ tɛrɛ kɛ ti na pɛn an pa̱th tɛrɛ. Kɛ gɔth diaal lɔ kiɛn tɔ. Ŋuɔ ni diaal lɔ dee ruac bi ti kɛ diaal ben. Ku la mun dee lat kɛ nam ɣöö nɛnɛ. Canɛ gɔr ɣöö bi raan te minit ni ŋuan. Dee gɔaa minit ni ŋuan lɔŋ daa minit ni bäkɛl ciɛ bɔrɔw. Ala kööb ni kiɛn Kuoth moc gua̱a̱th. In dee wä ruac kɛ. Mi nyam wanɛ mɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gat puk puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ raan lɛ dee nyuak kɛn ciaŋ kɛɛl. Ni Peter a. Bɛ ni da̱ŋ rɛw gat puk ni da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ben ŋa̱ nhiam kä bi kɔn lat mɛn lɔl pal. Bi kɔn lat kɔn pal ni ɣöö. Ni rɛ go̱o̱r bi kɔn ri̱c nɛmɛ. Ram kɛ wanɛ mi te duut riɛk jiɛc bɛ ben kɛ kɔrɛ. Rɛwdɛ. Ti mɛ bi riɛk jiak ji̱ te pal, wec. Ram mi gak diɛn ɛn mɛ ji̱ te nɛk rɔ. Ɛn mɛ mi bok gɛy gɛy diɛt duel kɔ. Mɛ te gualɔ. Te Kɛ cɛ gua̱a̱th la go̱o̱r ɛ ŋa̱k ɛ ben bɛ lar. Kɛ ɣöö kɔn palan ɛ wee kä kɔn cop. Kä te kɔn ciaŋ ɛ ca run ɛ thɛy man mɛn ɛ ca kap. Ɛ tɛɛn ɛmɛ ɛ ciaŋ dɔ̱ŋ rɛy duel Kuɔth. Dee kɔn lat ɛ ɣöö ɛŋu dee nɛ kiɛn tin jɔk. Naŋ nhiam wee ciaŋ mi cieen nɔmɔ raan cop gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Ɛŋu dee go̱o̱r ɛ thuɔ̱k. Ɣän ɛ bä riɛn a di̱t ɛ ŋa̱c ɛ tëë thi̱n ɛ wal. Bä ŋa̱c jiök ɛ yɔm mi tɛm tuak. Ɛ bän thi̱n. Ɛ tɛɛn ɛ kɛ nhiam bi gat tuk ɛ ben. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Okay. Kɛ ba lo̱ŋ kɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca yɛ cɔl. Ɛ mɛn cuɛl kɛ yɛ. Mɛn cuɛl kɛ yɛ kui̱ yɛn. Kɛ kulɛ ɣa̱r yɛ mɛn cuɛl kɛ yɛ. Ɛ gat tuk ci gaat kɛ jɛ go̱o̱r. Ci gaat kɛ jɛ lar nɛnɛ ji̱n. Ɛ ba yɛ moc kɛ mi dee kulɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Ɛ nɛ ku tëë wal dee kulɛ ja̱l kɛ ci kɛɛl wal. Ɛ wa bikɛ kulɛ go̱o̱r. Ɛ ja̱ŋ nyin kuci. Ciɛ juey ciöt jɛ mɔ. Ɛ juey ca thi̱n kä kɔn diaal ɛ thil ram kɛl. Ɛ wa juey ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth go̱l gän. Ɛ walɛ nɛmɛ cualkɛ naak ɛŋu? Cualkɛ naak kɛ liak kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö bi ŋa bi pay man bɛ nɛɛkɛ tëë Bɛ̈njamin mi tëë puɔ̱n bɛ kɛ ben guic. Ɛ jɛn ciöt ɛ cualkɛ yɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Ciɛ kui̱c bä. Ilɔ jiɛc di kɔn ku baar i̱ jɛ. Ɛ kui̱c kä ɣöö nɛnɛ ca pay man ca moc kɛ mi camɛ. Kɛ mi camɛ cɛ kulɛ lar i̱ gaan maar ëë kɔn bä kɛ go̱o̱rä kɛn diaal bän ram bɛ ti jɔɔr bɛ ben. Ram mi pay ben a ci pay man a go̱o̱r mi kuɔ pak duundɛ pak. Ɛ ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruac kä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ luɔt kä ɣöö mɛn bä kɛ yɛ ɛ jɛn. Thank you. Gat tuk. Can jɛ bi rɔ jiɛc. Kua bi rɔ nyuurä. Ba yɛ gua. Ɛ gɔɔ Kuɔth. Kä cuŋä kɛnɛ tëëk. Kä thilɛ tuur. Kä dul Kuɔth pal Kuɔth ji̱ yɛn kɛnɛ kap nhial. Ɛ ja̱a̱ŋ ti kap nhial. Tuur mi te ti cɔl i̱ Gulua. Gulua kun a wee ti man, ti man, ti man dubu. Ɛn ti man, ca, ca wee cɔl i̱ Wujɛ Pɔm, Pɔm Lugɔ. Cɛ lat kɛn ɛ lɛ jɛ fi yɛ kun ɛ wä yɛ yɔw. Kun ɛ yɛ dul Kuɔth kun ɛ kapin. Mɛ dul kapin. Kun jɔ kapin ɛ tɛ. Benjamin. Ɛ ŋu naath ɛ naath ɛ mam bi däär. Ɛ ti tiekɛ. Ti ɛ ben liep ɛ ŋa̱a̱th ɛ kam mɔ. Ti nɛy kɛ, ti nɛy kɛ yɛ kɛ jɛ. Kɛ jɛ nɛy kam bi nhial. Ti nɛy ben kɛ nhiam. Kɛ jɛ jɔɔr. Ciɛ ji̱ gɔw kɛn duɔl kä piny. Tɛ wä nɛmɛ gaa jam, nɛmɛ gaa jiök. Kä ciɛ jɛ, nɛ jɔl lar, ciɛ jɛ ciɛ jɛ nɔ. Kɛ kɔn lar. Ɛ wä piny a kulɛ duɔl, kulɛ jɔl. Ɛ ciɛ bɛ, ɛ ɣa̱a̱. Ɛ mɛ kɔk bi ɛ ŋa. Ciɛ bä ca ciɛ. Ciöt Pɛli. Ca cak wä ma mani wala ma ti Pɛli. Pɛli yɛ ma ca kee kɛ gua̱a̱th mi. Kä mi tëë gua̱a̱th mi tɔm ni jɛ mi bɛ a kap piny. A wut ɛmɛ mi ni mi mi ni. Ba diaal ŋuani kɛn. Cuali kɛ ɣöö nɛn jɔwdɛ la jɛ ɣöö la ɣöö ba kap piny. Ba kap piny ɛ riɛli. Kɛ lɛ wä kuɛ jɔk kɛ bi jɛ pɛɛ la. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɔwdɛ. Kɛ guic ɛ mi ciɛ jɛ jɔwdɛ. Cɛ kap cɛ mɛŋ mɛ. Mɛ cɛ mɛŋ lɛ mɛ mɛthɔ. Ɛ kuɔ ci jiökɛ. Ni lɛc gɔlɛ. Banɛ kap cuɔ̱ŋ lɔc la kap. Man pal ni man pal a bä. Man pal bä. Ji̱n bi te purtha kɔr gua̱nti. Ni bia ku bun ti wun wa. Kɔr gua̱nti kɔr. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ kɛ cäŋ dee. Malɛ kɛ cäŋ dee. Luaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee liak ni Kuoth Nhial. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ. Kɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ ɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Wee jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ca tim ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ca ram mi di̱i̱t bä dee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ ciɛmɛ cɛ yɛ cɔl. Ala ɣöö mɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɣän makä jɛ lo̱ŋ ɣöö nɛy diaal tëë ci lɛt kɛ. Dee nɛy lɛ tekɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ni nɛy cɛ moc kɛ juey. La ja lar ɛ ŋakä ni, ŋakä ni, ŋakä ni nɛy diaal a tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ ga̱a̱c ilɛ ni diaal tëë ci lɛt kɛ jɛn ni kä lo̱ŋ ci. Mɛni mal wut. Mɛni lar ɛ wi̱i̱ diaal a tɔ̱ni. Inɔnɔ. Min kulɛ ben kɛ kɔn a tämɛ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gua̱ndi̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tëk latdɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaatkɛ. Tëk in cɛ lɛt kɛ jɛ. Cɛ bi la ɣöö bi raan ɛ lɛ wä liɛŋ kä rat rɔ̱diɛn. Ka mi ken tëk latdɛ tuukɛ la̱t mi ken ɛ ŋa̱c. Bɛ cuŋ bɛ liɛŋ a wal. Wee cɛ go̱rɛ ɣöö yɛn gaatkɛ diaal bi yɛn ciaŋ ɛn cɛ ruth rɛy Krithianädɛ bi yɛn ɛ ben guic. Ɣöö tëëkɛ cɛ cop ɛ bɛr ɛ jɛn tëëk raan mi di̱i̱t. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛn dɔ̱ŋ dee gua̱ndi̱t ɛ kuɔ̱r ɣöö yɛn buɔ̱n ɛ lɛr. Ɛn bä tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn cä ti̱i̱ rɛy Krithiani. Kɛ gua̱ndi̱t mëë ca ka̱m buɔ̱m mëëdan ala pastor ka̱n wä dhɔr amɛ la dhɔr cieŋ cio̱o̱dä. Ɛn cieŋä kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Ala ɣöö cieŋ cio̱o̱da kua̱cä kɛ dee raan ku ŋa̱c ni kɛ ŋäc. Ɛn nɛy tin la wat kä lɔ̱ŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣän ca kuɛn rɛy duëël Kuɔth. Ti cu cieŋ rɛy duëël Kuɔth. A gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndi̱t nɛ a ka̱m buɔ̱m ti dhɔrɛ ca cua mal. Ti dhɔrɛ cɛ cua cuɛr däŋ ala la. Ti dhɔrɛ cɛ cua jiök kɛ kɛn do̱r diaal ɛ tɔ̱ wänä kä Wulaŋ. Ɛ kɛn ti gua̱a̱th ti kɛ la gua̱a̱th ti yɛŋädɛ. Dee lar tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi ci gua̱n a jɛ mɔk ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti bɛ yɛ cɔl yɛn gaatkɛ dee tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mänäkä. Yɛn mänä kä yɛn diaal kɛ kui̱ gua̱a̱th. Ɛn bia kɛ mal tin kɔn ba lat kɛ kui̱ history kädɛ bi yɛn kɛ cu liŋ. Bia kɛ mal yɛn diaal. Yɛn dämani kɛ nyiamani. Ɛ cɛ lar ɛn göörä elder kä göörä deacon kä göörä pastor kä. Tëë la evangelist mi ti ji̱ kulɛ ben a pastor kä. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛn ruac ɛmɔ ti thi̱n ɔ, jɛn tɛ̈th lɔaac ɛ dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat. Ɣöö thilɛ riet ɛ tɔ̱ŋ buk ɛ lat kɛ ɣän bä puɔ̱nydä cɛ cuuc. Ɣöö gua̱ndi̱t tëëkɛ juuc kä nɛy dueer wal. Cɛ ɣän a tɛth ni puɔ̱nydä kɛ kui̱ kɛ ruac la puɔ̱ny ba puɔl kɛ ɣöö mi puɔl puɔ̱ny. Ɛn i̱ liak aman i̱ jɛn gua̱ndiɛn cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ciɛ nɛn kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Ŋɛ̈ɛ̈n rɛw. Cäŋ ni diaal ti la ŋäc gua̱n dan Kuoth. Cɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö tɛk na mat, cɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na ja̱l guuli. Kä cɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na nan. Kɔn cɔal kɔn la ji̱ dhuaar kɛl, cɛ cäŋ mi lät kɔn, cɛ ram a lät gua̱a̱th kɛl, cɛ ram a lät gua̱a̱th kɛl. Mɛ ci kuɔn man walɛ mɛ. Ɛ jɔk kɛ bä thok dee dan ɛ can jek kɛ gua̱a̱th ɣöö Kuoth kɛl banɛ pal. Ɛ cuk kɛ gua̱a̱th. Min dee la kɛ kui̱ Gatpuk. Gatpuk kuanɛ jɛ. Kɛ kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ cɔl kɛ wä bikɛ lät kɛ. Kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ mat kɛ wä kuan. Ba gaat ji̱ käny ɛ tëë bi nɛy kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ jɔw kɛl, kɛ pal kɛl, kɛ nhök kɛl. Gua̱a̱th ŋäcɛ dam ëë ko̱o̱r wä bi nɛy rɔ ŋa̱c kɔn Gatpuk. Ruɔ̱n 75. Ruɔ̱n 61 ni 75. Ruɔ̱n 75, a jɛn ëë i̱ Panyalek. I̱ la tëë kä yɔ. Kɔr gua̱th ëë dan ëë ti ëë ti jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ëë kä bɛ duel Kuɔth thi̱n. Ɣän ciën luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. A jiäk dan rɛy duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 75. Jɛn mi kun i̱ la wun rɛy duɔl duel Kuɔth kä Nathir, kɛ Nathir puɔ̱nydɛ a jɛn ɛ la dhɔran la duel Kuɔth ɛ yiëë Kuɔth. Kä jɛn tuŋ ɛ da̱a̱n nɔmɔ. Kun ɛ di cuŋ ɛ jɛ la mɛny lɛ ni ti la ruɔ̱n. Kä bi nɛy wä tekɛ muaŋ ɛ go̱o̱ri. Cu nɛy te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn ɔ. Mëë cɛ ben ɛ ruɔ̱n 805, ciɛ ruɔ̱n 804, ci Gatpuk cɛ jiɛɛn cɛ wä ruɔ̱n buny. Kɛ ruɔ̱n 805, pal lɔ luɔc jɔk, cua wä kɔɔr. Cu nɛy wä tekɛ cua. Ala wuni ti ŋäc kɛ rɔ, ala wuni ji̱ käc. Kɛ ruɔ̱n 808. Cu duel Kuɔth nyuur cua nɛy wä tɛk. Kɛ cäŋ a 11 kä pay 10 kä pay 9. Mëë ci duel Kuɔth mëë cɛ thil bööth. Cɛ bööth ɛ ti cɛ ɣä ŋa̱k ni ɣä Katum. Cɛ thil gua̱a̱th. Buɔ̱n ɛ di̱t ɛ te raar cɛ thil. Ram ɛ bööth. Jɛ tuk ben ɛ da̱a̱n ɛ kɔn ɛ Gatpuk. Ba nɛy ɣɔn dɛɛl ɛ kɔn dhol ɛ Nathir kɔn da̱a̱n diɔ̱k. Kɔn ɛ jɛ ɛ Jɔn Jɔpa. Mëë cɛ mɛnɛ 91 cuɛ i̱ Pɛŋda. A gua̱a̱th ɛmɛ ca wä dɛn wä duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut cɔalɛ Jɔkɔb. Wä dɛ ka̱ny Maiwut i̱ yɛk ɛn ɛmɔ. Te duel Kuɔth thilɛ Jɔkɔb. Mëë cɛ ben ɛ 91 kä 92. Cua duel Kuɔth cua mat. Cua nɛy cɛ kä wun mi cɔal i̱ Mathiaŋdɛ. Cua nööŋ ala muɔ̱ɔ̱r tëëk. Cu duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ Maiwut. Cua ben cɔl i̱ Pɛr i̱ Maiwut. Ni kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛn. Cu Gatpuk ci ɣä pastor in charge. Mi kɛp ro̱l ka jaak mɛ. Kɛ ciöt Maiwut. Duel ɛ pastor kä Nathir. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu Gatpuk cuɛ jiɛɛn. Cuɛ ciöt mi cɔl i̱ Maiwut. Ɛ jɛn ɛ wɛy la̱t kä Maiwut thɔŋ. Cuɛ thɛl tɛt cuɛ cu ba̱ny kä Jɔk. Jɛ la̱t i̱ ci Gatpuk la̱t ɛ dhuaaran. Ɛ wanɛ mɔ. Kɛ ruɔ̱n 86. Ruɔ̱n 86. Cu nɛ nyuur nɛ tha̱a̱ŋ. Ci nɛ rɔ thiec ɛ wä kɔn mɛ cɔal kɔn i̱ gaat ji̱ käny. Kä tëëkɛ nɛy ti la rɔ i̱ gaat jaak kä gaat jiök. Ɛŋu luɔt ɛmɔ? Anɔmɔ, ɛŋu ba lɛl? Kɔn mi ci kɔn ben ala bi wä duel Kuɔth. Ban na go̱o̱r bi ban a mat. Go̱o̱r bi kɔn kec mat duel Kuɔth kɛ. Ca cuɔ̱n mi ca cuɔl ɛ la Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ tuɔɔk kɔmɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë ci nɛy cɛ duŋ nɛy ɛmɛ nɛy wä cɔl nɛy kɛ. Ci kɛn ram jɔk. Ala wä lar ɛ jɛ thilɛ pɛr, thilɛ pɛr in rɔ mat kɛ. Thilɛ Thilɛ kɛɛr in ti rɔɔd yɛn ɛ mac kɛ ti ba moc kɛ bo̱o̱th kɛɛl. Thilɛ ci nɛy wä bɛ tuɔɔk. Kä ganun dee nɛy thi̱n kɔn ɛ pɛl. Tɔk mi cɔal i̱ päp, päp, päp tɛɛri. La jɔɔk päp, päp tɛɛri. Cu dee puɔk. Cu gat cu tuak kuäär. Dee mat ji̱ käny. Cu duel Kuɔth ji̱ käny kua cu cɔl i̱ duel Kuɔth päp tɛɛri. Ba cɔal kɛ päp, la jɔɔk päp, päp tɛɛri. Mëë ci nɛy a bi dɔ̱ puɔ̱n ni mëë naŋ kä bi kä wi̱n ya cɔl rol ya cɔl. Akobo ci nɛy ku puɔ̱n ni wal. Ci ri kala ni lɛ kɛ pa̱a̱m. Mëë wä nɛy la kä ŋa̱c kä. Ni ga wäri cɔl i̱. Kä a yöt. Malɛ ni gaa. A lɔ yɛ tɛn walɛ lɔ wee nak ni bɛ. Mëë ci nɛy rɔ puɔt mi nɛy wä kuɛn. Ci nɛy lat wä kɔn cɔl nɛy. Lat jɔɔk päp päp tɛn. Ci tɛn duɔ̱ɔ̱k ci nɛy mat. Duel Kuɔth a. Ni ba cɔl ɛn. Ni duel Kuɔth a guic. Ka lar a yɛn mɛ ba lɔŋ ka. Kɔn nɛy ni diaal cɔl i̱ ci päp tɛn tɛ. Kuan i̱ cuc. Ni ca lat ci päp tɛn. Ka ci päp ci lat jɔɔk. Kä päp tɛɛr. Ɛ nɛy ti kumä. Ba ciöt ɛmɔ banɛ bil kɔ Gambia. Ɛ nɛy dan, kä na kɛ wee cɔal na wä po̱w, cɔal na wee cɔal i̱ biɛ, i̱ kɛ li̱th. Ba ciöt ɛmɔ cu naŋ raar, cu gat puk cua kuäär, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. Cuɛ na bo̱o̱th, i̱ te ni run, i̱ cuɔp ŋɔaa. Mëë cɛ mɛn 2001. 2001, mi ca wut ca cɔl ma kuany. Kunɛ nyuur. Ba mi ca cɔl ɣöö, ba cɔl mi ca cɔl Thobat. 2001, cu kuäär gat puk. Kɛnɛ ciöt mi ca cɔl i̱ la jɔɔk kä bɛ tɛɛr, cu wä cɔɔk. 2001, cua mat dee ca mat thi̱n, cua cɔl i̱ Thobat, kä bɛ tɛɛr. Cua pastor ka duël cua yi kɔn thi̱n. Cuɛ bo̱th kä ni tɔ̱, bo̱th ɛ duel kɔn mi ca cɔl ɛ Thobat. Mëë ci na ben cop kɛ 2008. Ci na nyuur ca duel kɔn ɛ te raar, duel kɔn ɛ te rɛy jɔk. Cua kä mat. Mëë ca kä mat. Cua ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat cuɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca lar i̱ wä kɛ gua̱th diaal tɔ̱. Ba kɛ cɔl i̱ päp ɛ kɛɛl ni. Cu ciöt mi ca cɔl i̱ cɛ kɛ Panaal cuɛ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛn. I̱ cɛ kɛ Panaal ni na nyuur. Cua bo̱o̱th ɛmɛ di̱t ni dee bo̱o̱th. Cua kuany. Daniel Gelpa. Tuk a tuk, tuk a kuäär kɔn. Tuk a tuk, tuk a kuäär. Kɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat päp ɛ tɛɛr. Mëë ci cop kɛ 2010, kɛ 2009. Cu Daniel Gɛl cuɛ jiɛɛn. Cu gat Kuoth cuɛ pɛn kä ciöt mi ca cɔl i̱ Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cuɛ duel Kuɔth i̱ Thɛpɛ Panaal cuɛ lɔ bo̱th ala Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cu mäni 2012. Ɛ 2012. Cu kuäär gat puk cu yio̱w thuɔ̱k ëë ci kac. Malɛ gat. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ. Ëë lat duel Kuɔth i̱ ci nɛy bo̱o̱th duel Kuɔth ci kac. Kɔn ɛ Simon gat puk. Ba lɔ̱ŋ ɛmɔni ɣöö walɛ nɛmɛ. Kä gua̱th i̱ ciek kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn bä kuäärä dan. Wä bä duel Kuɔth dan ba kɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk nɛy jɛn. Ŋotdä cɛ lɔc Kuɔth kɛ nɛy. Ŋotdä cɛ lɔcda Kuɔth. Walɛ nɛmɛ mi ca ku mat ɛ gɔaa ŋot la ni cɛ gɔaa ŋot gat puk cɛ ŋot bɛ kä la̱r buɔ̱n ni cɛ bo̱th. Cɛ gɔaa ni di̱i̱t nɔk kɛ ni di ca ca. Kun wä mi gɔaa nɛ kɔn man ɛ ciɛŋädan kɛ rɛy lini kɔn ɛ cärädan. Gɔaa wä ba kɔn cɔl ɛ gat ti pɛn. Mëë te gat puk mëë te kɛ 2010. Cua mɛ duɔl kɛ gat ikɛ Makar Yecu wanɛ. Mëë te Steve Philip. Mëë kuäär. Ci nɛy nɔmɔ thiec gaat yɛn bɛ cɔal kɔn ɛ gaat ji̱ känyɔ kä thilɛ kɔn unity kä thilɛ kɔn mat. Ɛŋu mi jiäk kamdan? Kä Kuoth cɔl mi ɛ kɔn muc kɛ muc kɔn ɛ ti cɔal i̱ ti la cɔɔt. Kɛ ɣöö yɛn ca ci te ro̱l bunyni ci nɛy cu te kä buɔt dɔ̱k Thudan. Ɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn nɔmɔ gaarɛ ɛŋu ba i̱ kɔn rɔɔdan ɔ? Mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ka dee yɛn mi̱thi mi tëëkɛ mi cam kɛ ro̱o̱l ɛmi dee yɛn mi̱thi. Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Ruac ɛmɔ mëë ci dee bɛ duɔl. Cu nɛy nhɔk kɔn diaal ɛ ŋuɔ̱t ɛnɛ. Cu nɛy diaal diaal ɛ bo̱o̱th cu nɛy a cɔl Philip. Nɛy cɛ kɛ bo̱o̱th. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kä mat kɛ gaat ti käny ti kɛ te kɛɛl. Kɛ ɣöö buɔt dɔr ɛmɛ ci te ni lɔw thi̱n, ci te ni gaat wäär thi̱n, te ni ji̱ käny. Amat ɛmɔ cua mat mɛ gɔaa män täämɛ ŋot ɛ guɛc kä jɛ. Ɛ ɣöö tɛth thi̱n tɛth guɛc. Kɛ ɣöö amat ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ ben wä kɛ pastor John Paul Duel, Duel Gɔrɔ. Jɛn ɛ kɔ mɛ nɛy ji̱n duel Kuɔth mi ca col ɛmɔ, i̱ ma kɛn ji̱ ka ciɛ dacɛ. Ɛn ɛmɔ ma mi gɔaa lo̱k mi canɛ cu jek ɛ gɔaa ɣöö kɛ nyin kɔn banɛ kɛ nyuak kɛɛl. A ɣöö banɛ nyin kɔn nyuak kɛɛl te mi gɔaa mi yɛn nyuak kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱r. Amäni yɛn nɛy ni kɔ̱kiɛn gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö dee nɛy da̱ŋ rɛw ti dee wecdan ɛmɛ dee kɛn te diɛl ɛ käp ci mëë nɛy thil ɛ käp kɛn ɛ tha̱a̱ŋ mɛn col tuk. A ci yɛn ɛ ci duel kɔk kɛl, ci yɛn ɛ ci nhɔk kɔk kɛl. Dee ɛ gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy ti jiɛn tɔ̱. Dee rɔ lɛ jiɛn ɛ yuk. Kä ruɔ̱n ëëdan ëë wa duŋ duɔl ëë duɔl la cɛ duɔl ji̱ käny kɛnɛ lɔw. Mëë ci nɛy wä nyuur ca gaat Gaa-jaak nhial ciɛ wä. Mëë ci ri̱i̱m ben la wa cɔl i̱ ji̱ käny kɛnɛ lɔw cikɛ nyiëëny, ji̱ käny kɛnɛ lɔw cikɛ nyiëëny. Mëë wä ri̱i̱m ben nɔkɔ. Ci wut kɛl bɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk. A ciɛ jɛ. Wut kɛl bɛ cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk ka̱m mëë wä rɔɔdɛ wä jiɛc. Ci na cuɔ̱ŋ kä ɣaar mi di̱i̱t mi cɛn ɛmɛ. Gaarɛ di̱i̱t ɛmɔ ci kɔn dɔk. Kuɔ̱ny nɛ nyuur nɛ ci lɔw nyuur nɛ. Ciɛ dɔk, ciɛ dɔk. Ciɛ mac inɛ la. Ca duac ni gi̱thani. Ɛn ca duac ni gi̱thani. Ciɛ gaarɛ ya cɔl ɛ. Ciɛ cɔl ciɛ wurɛ. Ɛn cɛ puɔ̱c ɛ tɛ̈. Cɛ puɔ̱c kɔn lar ɛ jɛ i̱ ji̱ käny ci ji̱. Kɛ lɔw kä kan wä thok. Kä ji̱n yieen ji̱n ŋa̱c jiök. Ka luath wa cu bɛ ni ro̱o̱l mi ca cɔl ro̱o̱l go̱t kä cu rɔm ɛ mat kɔɔr. Ɛn cɛ puc. Kä walɛ inɛ bi nyuur ta̱a̱ ni cɔl i̱ ji̱ käny kä ka rɔɔdɛ mat kɔɔr. Ɛn duŋ cɔl rɔɔdɛ mat kɔɔr. Ka luath wa ko̱r ram dee buɔ̱m. Ɛ walɛ tuɔɔk ɛ wä nhiam. Ɛ ɣän wut ji̱ käny wi̱n ɣä ma bia nyɔk ɛ tukä. Bä te nhiam thi̱n. Malɛ ga̱a̱c. Ci lo̱c bɛ tɛɛk kɔn ɛ dee diaal ɛ kɔk. Mäni wal. Karɛ mäni yɛn dhɔr tämɛ nɛmɛ. Aman mi ciek kɛ mat mɔ. Gua̱a̱ni jɛn ɛ wee ga̱a̱rɛ. Ɛ nɛ kɔn. Ɛ kɛ ci yi̱. Ciɛ yɛn pa̱thɔri ci ti yɛn diaal. Kɛ yɛn bɛny nɛ ni mɔ kɔn ɛ cuɔ̱c cuk. Kɔn mi ci nɛy lɛ ben. Ɛ ci nɛy nyuur tämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ mi dee nɛy lɛ dhal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ŋuak diaal lat kɛ ti go̱rkɛ dee nɛy kɛ jek. Cäŋ ni yɛn täämɛ kɛ gaatkun kɛ la kua̱r wi̱c ɛmɛ. Kä mi la kɛn gaatkun la kua̱r wi̱c ɛmɛ tɔ. Gaat dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cäŋ täämɛ ta̱a̱ gaat dee da̱r rɛw di thuɔ̱k. Kɛ duel gɔ̱rä gaat thilɛ kɛ la̱t wi̱i̱dun ɛ wɛl. Gaat thil ram dee thilɛ ka̱m nhial dee kɛ go̱lä. Malɛ. Wä dhol thok jɛ ni jiɛl. Kä gaat tɔ̱ ni jiɛl thok gaat. Jɛn jiɛl. Gaat mani kɛn gaat ka kutin gaat kä kua moc la. Kä bula wä kɛ gaat kä gaat to gaat nu cɔl ya kɛ luak in a jɛl kɛn kɛ. Kɛn a cuɔl tu. Gaat kɛn ba rɔ nyɔk muɔ̱ny mɔ̱n ni ku. Gaat ɛ täämɛ cɛ cuɔl ɛ du. Mal ji̱ duel kɔn. Ɛn duel kɔn ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɔn cakɔ bɛ cuɔ̱ŋ nhiam duel walɛ. Ɛ gaat puk. Ɛ täämɛ ɛ ca ram ci duɔth. Ciɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämɛ. Ɛn mi cɔal kɔn in gaa ji̱ thil kɛn mi cɔal in funeral. Ciɛ lat in a lat kɛ ji̱. Ɛn la lat kɛ cäŋ kɛ duun ɣöö cäŋ wanɛ kuɔ̱ny muɔlɔ. Ɛn in banɛ cu man in riet ciɛ kɛ ti canɛ, ciɛ canɛ lat in cakɛ lɛl in. A wee wee nhiam Kuɔth, cä wee wee kɔn diaal. Duŋ cuɔk Kuoth ɛ banɛ gua̱a̱m in ciɛ gua̱a̱r in gat puɔ̱n banɛ cu. Gat ci lɔc Kuɔth cɛ tɛth ɛ kɔn. Ɔ kä min tɛth lɔc Kuɔth ɛ wee diaal ɣän. Nakä rɔ gat. Nakä rɔ bi duer Kuɔth man kɛ gaat kɔn kɛ buɔt dhɔran mɔ. Diɛl mal. Ciɛ ci ri kɛl gɔaa ciɛ la ŋer ŋer ta. Gaari. Wä. Gal wä la buɔt tɔt ŋuɔk mɛ la jiɛ ni kɛ ŋuɔk nɔmɔ la jiɛ ŋuɔk nɔmɔ gal. Mɛ cäŋ mi te kɔn kɛ buɔt tɔt. Gal ɛ buɔt tɔt a tek ni. Kɛ yɛn duut kɛ ti gɔw. Puɔ̱ny rööl mɛ ca cɔl i̱ Gambɛla. Ŋa̱th nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Cäŋ ca yɛ ŋa̱th nɛ diaal ɛ ŋa̱th yɛ. Kɛ ɣöö la yɛn duut la ba gua̱a̱thdɛ. Kä kɔn mi cia kɔn nɛn la yɛn nɛ yɛ käp ɛ la dämani, ɛ la dämani kun. Ɛ? Ɛ nɛ la yɛn nɛ yɛ käp ɛ la dämani kun. Cäŋ ciɛ wä gal ji̱ kɔn ci lɛ tɛɛk kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɛ jɛn yɛn bi lar kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mal kɔn mi cäŋ nɛ, gua, dee lar ku lɔcdä tɛɛth. Yɛn buɔ̱n nan ci ben. Cuɛ dan ca cɔl yɛ. Rɛy dhuaara ɛ gua̱a̱th mɛ. Kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛ lät ni kɔn cɛ lat. Tin ca tim. Ɛ nɛn kɔn la gaat. Ti la gaat kɛ. Jɛn te lɔc nhiam ɛn dee lar kä yɛn nɛy diaal ja̱l kɔn ci ben. Guäthni kun diaal. Rɛwdɛ, kä tin kɔn bä thi̱n. Cikɛ gɔ̱r, cɛ la kä computer. Ku go̱r ku ba print, thilɛ mi ci rɔɔdɛ di̱r. Ci nɛy cuɔ̱n gɔaa ni kɛ kual lat kɛ warɛgak. Mi tëëkɛ mi tɔt. Mi dee wä tekɛ di wä yɔɔ di kul wä nyɔk dier. Jɛn bi yɛn ɛmɔ ram mi jɛ kɛ pec. Ca gɔr computer la wä jakä computer. Ɛn ni, bä kuwä. Kä ta̱a̱ naan bä lat kɛ. Pal naan pal kɛ kɔn. Ram mi tuukɛ, ɛ gat rɛy dhɔaar ciɛ rɛŋ. Wun mi cɔal i̱ Tuɛk Dɛp. Gat cɔal i̱ Tuɛk Dɛp mɔ lun tiɛɛk America mɔ. Gat ɛmɔ, cieŋ kɛl kɛ nɛy mëëdan rɛy dhuaara. Ɛ gat mi ri̱cdä. So mëë cɛ cieŋ nɛy kɛɛl cɛ ben jiɛɛn cɛ wä raar. Mëë cɛ raar wi̱ni mi, ca kuany la kuäär community kä ciɛ rɛŋ mi cɔal i̱ Rutda. Cɛ run cɛ wä. Yo mi ciën ɛmɔ lun ɣöö cuɛ dee car ɛn ɣöö dee rɛl la̱t tëë rɛy kuäär kädɛ. Mɛn mëë cuɛ kɛn la wä kɛn wä lɛt. Kɛ kɔr gua̱th thia̱k ɛmɛ kɛ jɛn 2021 ɛmɛ. Lun ɣöö cu ca̱r bɛ rɛy lɔaacdɛ. Cɛ lar i̱ Gattuk. Ram kɛ rɛy dhuaar. Raan kɛɛliw ci rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ku ca ram mi di̱i̱t. Gɔaa dee raa la̱t min cɛ la̱t duɔ. Mɛni mëë cɛ mi ci nɔmɔ cɛ car. Cɛ mat gat mi tɔt mi cɔal i̱ cäŋ Kuɔth Mabiaŋ gat ɛmɛ ci ben i̱ mëë caŋ ni. Mëë pal na duel Kuɔth ti makan issue ni kɛ conference. So mɛn mëë ci kɛn mi ci nɔmɔ mɛn mëë ci kɛn la̱t. Mëë ci kɛn car. Ci kɛn wä Gattuk. Ca ram mi di̱i̱t. Ku ram mi di̱i̱t. Lon ɣöö dee göör duɔ̱ɔ̱r mi dee rɛ cam. Mëë ci kɛn car mi lon ɣöö mëë ci kɛn kam raar. Lon ɣöö cu kɛn lar nɛy. Kɛ kɔr gua̱th ku ŋa̱c kɛ Gattuk. Rɛy ciɛŋ kä duel Kuɔth. Lon ɣöö cu gaat ŋuan kɛ rɛy dhuaar ciɛ rɛŋ wi̱ni mi. Lar ni cua lar kä mi ciɛ tok. Bä tetdɛ mat thi̱n. Mi ciɛ tok bä tetdɛ mat thi̱n. Yɔɔk kɛ kɔr gua̱th yɔɔk. Dɔ̱ŋ ba cuth thi̱n ba kɛ wä nyɛl wun wä cɛn kɛ bä nyɛl ɛn tɛmɛ nɛmɛ. Bä kɛ wä nyɛl yɔɔk kɛn in kɔn ci lat ɛmɔ lat. Luɔt mi wä cu kɛ lat ɛmɔ luɔt mi wä cu kɛn cu lat. Mi cakɛ bɛ nyuur ɔ luɔt mi wä cu nɛ cu lat ɔ Gattuk. Ku raan duël Kuɔth. Cɛn ca ka̱m mi dee luɔt la jɛn puɔ̱nydɛ. Luɔt mi ba ji̱ duël Kuɔth luɔt mi ba cɔl. Jɛn nan ku yɛn lɛ nɛn ala wä ci nɛ cɔl. Ala duɔ̱ɔ̱r tuɔk rɔɔdɛ. Ala duŋ cieŋ kɛ nhiam. Mɛn wä cu nɛ cu naŋ kä ɣöö dee lat kɛ duel Kuɔth. Ala mi ca direct duel Kuɔth ni kɛ nhiam. Tha̱a̱ŋ guäth ni lon ŋa̱c kɛ ka̱th duel Kuɔth kɔn la jɛ lɛkɛ. Guäth kɔn dee kɛ naŋ kɛ jɛ. Mɛn mi ci nɛ cu lar ɣöö ba cu lat. Kɛ tet luaak Kuɔth. Kɛ tet Presbytery mi pal Gattuk thi̱n. Kɛ tet Yecu ala mi kɛp mat. Ruac Kuɔth kä ciɛ rɛŋ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tin kɔn lat kɛ lat ɛmɔ kɔ jɛ. Mi kua ben, kä ta̱a̱ gat kä Puk. Lon ɛ Gattuk lon ɛ wëë duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 60, kɛ ruɔ̱n 1664. Cua ri̱i̱t dueeri kä cua cu lak. Kɛ ruɔ̱n 82, la ruɔ̱n 1672. Lon ɛ cuɛ lät lon ɛ cuɛ kɛ tok. Cua duel Kuɔth lon ɛ cua yiath piny kä Yɔm. Duel Kuɔth mëë yiath piny kä Yɔm, a jɛ ram mi nhiam kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti di wut cɔal i̱ John Wut Pal thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔ̱kiɛn kɛ 1972. Lon ɛ cua duel Kuɔth ɛmɔ lon ɛ cua yiath piny. Cua yiath piny, ɛn duel Kuɔth. Cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Pay Tɛth. Cua yiath piny, kä mi cɔal i̱ Mayɛn, cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Kur Nyi̱i̱th, cua yiath piny kä mi cɔal i̱ Ria̱a̱ŋ, Ria̱a̱ŋ ɛmɔ ɛ jɛn mi la ben cɔal kɛ Loŋ Cuk. Cua yiath piny bä kä Pamac. Kɛ kɛ run tɔ̱ni lon ɣöö cua duël Kuɔth lon ɣöö cua yiath piny. Ala mi nyuɔ̱th ɣöö Gatkuɔth ram kɛl kä la̱t tëë la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ka bɛ rɛwdɛ, lon ɣöö kɛ kɔr gua̱th, lon ɣöö kɛ ruɔ̱n 74 ci min ca nyɛl mindan. Cua jak duël gɔ̱r kɛ luaak Kuɔth kä Makal. Ɛn guɔ̱ɔ̱m mɔ mëë cɛ wä thi̱n, cu First Semester lon ɣöö cu la̱t. Mi duŋ kɛ mi nhiam mëë cɛ la̱t. Lon ɣöö mëë cɛ ben lɔ̱ŋä, cu duël gɔ̱rä lon ɣöö cu pɛl. Cu kɛn duël gɔ̱rä nɔmɔ, cu kɛn la wä kɛn ɛ complete. Mɛn mëë cɛ kɛ 1980, lon ɣöö cu ben rɛy wec kä Itɛŋ. Mëë cɛ ben rɛy wec kä Itɛŋ, cɛ ben guɔ̱ɔ̱r duël gɔ̱rä kumɛ, ala wä ci ma duël gɔ̱rä ruac Kuɔth. Cu gɔ̱a̱r, mɛn mëë cɛ wä ni kɛ lɛ 8. Guɔ̱ɔ̱m ɛmɔ, lon ɣöö cu lät luaak Kuɔth, lon ɣöö cu kɛ cu yɛn. Cu ji̱ kɛn duel gɔ̱rä, kɛn ɛ lɛ rep ɛ wä nhiam. Kɛ ruɔ̱n 88, ci ri mɛn ca lar mi naan, lon ɣöö cua Gatkuɔth cua cu lak ɛ la pastor. Mëë ca lak ɛ la pastor kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua naŋ kä ji̱ kɔw. Ji̱ kɔw mëëdan ca lɛl la center. Cua assign thi̱n, a lɔ jɛn pastor in charge kä ji̱ kɔw wi̱ni mi. Mɛn mëë cuɛ lɛt kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr ɛn wi̱ni mi. Kɛ kɔrɛ, lon ɣöö cua duel Kuɔth cua bun woc kä ji̱ kɔw, lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n la center tëë kä ji̱ kɔw, lon ɣöö cua naŋ kä Maiwut. Lon ɣöö cu ɣä ŋot ala ɣöö tëë thi̱n ɛn wi̱ni mi ala pastor in charge kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔrɛ, kɛ ruɔ̱n 46, lon ɣöö cua mi cua lil a Jɔr sub parish, Presbytery. Presbytery, lon ɣöö mɛn mëë cua form, mëë ca form, lon ɣöö cu Gatkuɔth cu ŋot ala ɣöö jɛ ram naan in la kuäär duel Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi, mɛn mi cɛ wä ni 2001. Kɛ 2001 ɛmɔ, lon ɣöö cu gua̱ndan ni Pastor John Chol, lon ɣöö cu gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cu ka̱n. Cu ruac cu Gatkuɔth, cu gua̱a̱th cuɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kɔr gua̱a̱th kä thia̱k ɛmɛ, kɛ mi ji̱ 2008, lon ɣöö cu mi cɔal a Eastern Upper Nile, lon ɣöö cu bä raar. Mi cɛ bä raar, lon ɣöö cua wut cɔal i̱ Daniel Gelpal, lon ɣöö cua kuany ala kuäär nhiam, cu Gatkuɔth lon ɣöö cua kuäär rɛwdɛ. Kɛ 2010, ŋot ɛ jɛn tɛmɛ kɛɛl ɛmɔ, lon ɣöö cu Daniel Gel, lon ɣöö cu lat, lon ɣöö cu pɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ pɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ guɔ̱ɔ̱mɛ cu Gatkuɔth, lon ɣöö cu ruëc kɛ 2010, ɛ wänɛ 2012. Cu Gatkuɔth, lon ɣöö cu kɛ rɛy ruëc kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ka̱a̱th wi̱i̱ ka̱a̱th tɔ̱ni, kɛn ka̱a̱th kɔn i̱ Gatkuɔth ɛ la̱t. Kɛn ti diaal tɔ̱ni, ti cɛ la̱t. Ɛ kɛn ni kä tukdɛ mëë nhiam, ben ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Tëëkɛ ti cɛ la̱t, duël Kuɔth ti cɛ ben yath piny, däär ɛn kaam mɔ, rɛy ruëc kädɛ. Kɛn duël Kuɔth kɔn cɛ ben yath piny rɛy ruëc kädɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, lon ɣöö cua Luɔ̱ŋ Cuk, lon ɣöö cua ka̱m raar, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ka̱m raar kɛ tetdɛ. Cua wä diɛɛr, ala wä kɛ pɛrɛ ni kɛn dɔ̱ni, cua wä diɛɛr, lon ɣöö cua ka̱m raar. Cua Cɔt Bo̱o̱rkä, cua ka̱m raar. Cua Guɛl Guuk, cua ka̱m raar. Cua Mayan, cua ka̱m raar. Cua Da̱jo, cua ka̱m raar. Cua Jaŋɔɔk, cua ka̱m raar. Cua Malual, cua ka̱m raar. Cua Malɔw, cua ka̱m raar. Cua Panɔm, cua ka̱m raar. Cua Pamac, lon ɣöö cua ka̱m raar. Kui̱ Luɔ̱ŋ Cuk wi̱n mi, pɛr in cɔk kɛ 11, lon ɣöö cua ka̱m raar kɛ jɛn time mɔ. Kui̱dɛ bäkɛ Maiwut, lon ɣöö cua puɔ̱ny Maiwut, lon ɣöö cua lɛl bä la pɛric. Cua Pagak, cua lɛl la pɛric. Cua Ji̱kɔw, cua lɛl la pɛric. Cua Turu, cua lɛl la pɛric. Cua Piny Tɔɔr, cua lɛl la pɛric. Cua Jɔtɔmɛ, cua lɛl la pɛric. Cua Wulɛŋ, cua lɛl la pɛric. Cua Wuriɛŋ, cua lɛl la pɛric. Pɛric da̱ŋ bädäk, lon ɣöö cua kɛ la̱t under Ji̱kɔw. Kɛ lät tɔ̱ni kɛn diaal, kɛ lät kɔn ci gua̱ndan kɛ la̱t, kɛ lät kɔn tiɛm ɛ tuuk kɛ, kuɔmi jɛ lät tɔ̱ni mi tɛk la rɛy dhuaaran. Lon ɣöö cu lɔcnɛ ɛn ti jɛ cu tɛth, ɛmɛn lɔcda kɔn gaatkɛ, cu jɛ lät tɔ̱ni lon ɣöö ci kɛ la̱t rɛy yiëë Kuɔth, ɛmɛn ci tiɛm tɛm ɛnɛ. Jɛn pek la̱t, ɛn ci Gatkuɔth ɛ la̱t. Ci cuc Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Bia jakä. Cäŋ tëë ram mi kä kɔn ji̱ pɛk tëë bä. Mi tëë ram mi ci ben. Kä nɛ kɔn in tin nyuak kɔn Kuoth kä kɛɛl ba an gui̱n. Jɛn a jɛn ta̱a̱ in daan tekɛ na. Ɛn tɛmɛ bi nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ pal bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Ɛn thiec Elder Nyarɛ bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛnɛ Pastor Daniel Nyalual. Nɛy da̱ŋ rɛw bikɛ ben gua̱a̱mɛ. Bikɛ ben pal. Bikɛ pal an bi kɛn ben lɛp. Cakɛ jɛ nhɔk ɣöö bakɛ mal kɛ bi yiath piny kɛ thuac man. Cakɛ ji̱ guur ki̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Duɔ̱ɔ̱r ku tin ci mɛth rɛy wa jiäk ɛmɛ gua̱di̱n. Tɛɛ lɔcda kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö gua̱th ci nɛy ka̱m raar thi̱n gua̱n malä. Cakɛ jɛ ŋäc ɛ puc ci ka̱n ɛ ciɛ wun. Kɛ kui̱ Kritho. Ɛn walɛ cakɛ ben dhɔl jiäkädu. Ci nɛy mual kɛ yath piny thi̱n. La̱a̱tku diaal kɛ ŋi̱eec cikɛ ben kutdu täämɛ. Bär kä nɛy Kuoth cakda. Kɛ ɣöö bi ji̱thu ga̱ŋ kɔ. Tin ba ŋi̱eec ɛ walɛ nɛmɛ gua̱di̱n teni rɛydiɛn. Kä bi jiäk nɛ la nan gua̱di̱n. Kɛ ɣöö bi bo̱o̱thku ti̱ti̱ bikɛ jakä la̱t kɛ tin. Ti ŋi̱i̱ckɛ kɛ amäni wä diɛŋ nhiam. Ci kuäärkädu. Cakɛ gɔɔydu thiec ɛn ɛ gua̱di̱n cäŋ thilɛ kɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣän ɛ nɛy kɛnɛ mɛ kɛ wä yakɛ ben kä ji̱ kä thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ ciöt Yecu kuäärädu. Kuäär ɣɔaa kɛɛliw Kuoth in bum cɛ mac i̱ pɛt. Ɛ liak tekɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam kuäärdu mi gɔaa gua̱di̱n. Ci nɛy te gɔ̱ta̱ri ci nɛy rɔɔdɛ yuɔr piny kam cuɔ̱ŋniku. Bɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu mi di̱i̱t kɛ ɣöö bi Yecu kä. Biɛ jal lät kɛ kɔk kɛɛl nhiam kɔam kuäärdu. Amin ca cuëŋ nɛy a kuanydu la bo̱o̱th palä duni cam jaak. Gua̱di̱n bo̱o̱th kɔ kɛ yieen gɔaa ɛ rɛl rɔɔdɛ. Lɛp jiöc kɔ. Kä lɛp ji̱th kɔ ŋɔak diaal in bakɛ liŋ. Kä bi ji̱thu lɛp kɛ ŋɔak diaal in bakɛ la̱tdi kui̱ tɛɛkä min te nɛy thi̱n. Kä ciöt Yecu Kuäär in. Gɔaa. Täämɛ banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Banɛ rɔ̱dan ku pal piny. Täämɛ canɛ pal an canɛ lɛp kɛ pal. Walɛ nyuur kɔn rɛy duëlan mɛ. Kɛ kui̱ Pastor Simon Kuɔl Pur. Nyuurɛ kɛɛl kɔn. Ɛn guir ɛn ca gɔ̱r program kɛ ta̱a̱ ruac. Ca gɔ̱r moderator. Ɛn bä ka̱mɛ. Mi ɛ jɛn bi kɔn ben kɛ nhiam bi ga̱a̱r ɛ jɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. A gɔ̱r ɛn warɛga. Kɛ ciöt Yecu Kuäär ɛn di. Ɛ gɔaa mal kɔn. A gɛɛ jɛ wee dɔ̱ŋ tin bo̱o̱th nhiam bi wee go̱o̱r ni ga̱a̱n ni dee wä kɛ ram la duɔ̱ɔ̱r. Wee kɔn daktɔr yɛn wee ram kɛn dɛɛl a bo̱o̱th ti ta̱a̱ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi nhiam jɛ wee ni nɛ kɔn ŋuan ni ca gɔ̱r ŋuan gɛ bi ciöt kɛn kuɛn. Kä ŋuan na kuɔn lɔ̱ŋ. Kä ben di lo̱r ɛ ciɛŋ tëk ni kɔn kɔ ɛ ɣöö gat tuk. Ɛ diɛɛr ɛ duel Kuɔth an ɛmɛ. Kä duel Kuɔth päth tɛɛr. Gua̱a̱th ɛ wee ŋa̱th wee jɛ kɛn gua̱a̱th kɔ̱kiɛn diaal banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th wa lath thi̱n ɔ yɔ. Ɛmɛ kɔn ɛ go̱o̱r ni wä te ni di bä ŋic. Cok an mɛ jakä yɔ ba thɔŋ riet. Ɛ lɛ ŋɛ ciaŋ gat ɛ pum wecdan ki bɛ̈ny li̱thɛ. Kɛn ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ la path rɔ. Kɛ ciaŋ cɛ lɛ bi ciɛ ŋuɔ la ŋuɔ rɛ tɛrɛ kɛ ci na pän an path tɛrɛ. Kɛ gɔth diaal kɛ kiɛn tɔ. Ŋuɔ ni diaal lɔ dee ruac bi ti kɛ diaal ben. Ku la mun dee la kɛn na ŋuɔ nɛ nɛ. Kɛn ɛ gɔr ɣöö bi raan te minit ni ŋuan. Tɛ ka minit ni ŋuan lɔŋ ka minit ni bäkɛl ciɛ bɔrɔw. Ala kööb ni kiɛn Kuoth moc gua̱a̱th. Ɛn jɛ wä ruac ɛ kɛ. Mi ŋa ŋuan mɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gat puk puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ raan lɛ dee nyuak kɛn ciaŋ kɛɛl. Ni Peter a. Kɛ ni da̱ŋ rɛw ɛ gaat gat rɔ tuk ni da̱ŋ ŋuan. Bikɛ ben ŋa̱ nhiam kä bi kɔn lat ŋän lɔl ɛ pal. Bi kɔn lat kɔn ɛ pal rɔ ni ɣöl. Ni rɛ go̱o̱r bi kɔn ri̱t nɛmɛ. Ram kɛ wä da̱ŋ te duut riɛk jiɛc bɛ ben kɛ kɔrɛ. Rɛwdɛ. Ti mɛ bi riɛk jiak ji̱ thil pal ɛ wec. Ram mi gak diɛn ɛn mɛ ji̱ thil lɛk rɔ. Ɛn ŋɔ ŋu bok gɛy gɛy diɛt duel kɔ. Ŋɛ tɛ gual ɔ. Tɛ gual mi la go̱o̱r ɛ ŋak ben tɔ bä la. Kɛ kɔn pal an ɛ wee kɛ kɔn cop. Kä te kɔn ciaŋ ɛ ca rut ɛ thɛy man mɛn ɛ wee ca kap. Ɛ tɛɛn ɛmɛ ɛ ciaŋ dɔŋ rɛy duel kɔ. Dee kɔn lat ɣöö ɛŋu dee ni ɣä kiɛn tin jɔk. Naŋ nhiam wee ciaŋ mi ciën nɔmɔ dan cop gua̱th tin thi̱n ɔ. Ɛŋu dee go̱r ɛ thɔk. Ɣän ɛ bi ril a di̱t ɛ ŋa̱c ɛ tin thi̱n wal. Bä ŋa̱c jiök i̱ jɔak mi tɛm thuak. Ɛ bän thi̱n. Tɛɛn ɛ kɛ nhiam bi gat tuk ɛ ben. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ok. Kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ca yɛ cɔl. Mɛn cuël kɛ yɛ. Mɛn cuël kɛ yɛ kui̱ yɛn. Dee kulɛ ɣa̱r yɛ mɛn cuël kɛ yɛ. Gat Tuk ci gaat kɛ jɛ go̱o̱r. Ci gaat kɛ jɛ lar nɛnɛ ji̱n. Ba ji̱ moc kɛ mi dee nɛɛku kulɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Nɛɛku dee wal dee kulɛ ja̱l kɛ ji̱ kɛɛl wal. Wa bikɛ kulɛ go̱o̱r. Ja̱ŋ nyin kuci. Ciɛ juey cuël jɛ mɔ. Ɛ juey ca thi̱n kä kɔn diaal a thil ram kɛl. Ɛ wa juey ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth go̱l gän. Ɛ walɛ nɛmɛ cualkɛ naak ɛŋu? Cualkɛ naak kɛ liak kɛnɛ mal. Kɛ ɣöö bi ŋa bi pay man bɛ nɛɛkɛ tëë Bɛ̈njamin mi tëë puɔ̱n bɛ kɛ ben guic. Jɛn ciöt ɛ cualkɛ yɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Ciɛ kui̱ gɔ̱. I̱ lɔc gee di kɔn ku baar i̱ jɛ. Ɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ca pay man ca moc kɛ mi camɛ, kɛ mi camɛ cɛ kulɛ lar i̱ gaan maar ëë kɔn bä kɛ go̱o̱rä kɛn diaal bän ram bɛ ti jɔɔr bɛ ben. Ram mi pay ben a ci pay man ɛ go̱o̱r mi kuɔ pak duun ɛ pak. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruacdä pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ luɔt kɛ ɣöö mɛn bä kɛ yɛ ɛ jɛn. Thank you. Gat Tuk. Can jɛ bi rɔ jiɛc. Kua bi rɔ nyuur. Ba yɛ gua. Gɔɔ Kuɔth. Kuoth tumni kɛnɛ tëëk. Ɛ pɛn in tuur. Ɛ duun Kuoth pal ɛ Kuoth ji̱ ɛ yɛn ji̱ kɛnɛ kɔk nhial. Ɛ ja̱a̱n in ti kɔk nhial. Tuur mi dee ti cɔl ɛ mi luɔ̱ɔ̱c. Mi luɔ̱ɔ̱k ki̱n ɛ ti man duk yɛ. Ɛn ti man ca wi̱i̱ ca wi̱i̱ wi̱i̱ pɔk lukɔ. Cɛ lat kɛn ɛ lɛ jɛ kui̱ kui̱ wä yɔl. Ɛn ɛ duun Kuɔth kui̱ ɛ kapil. Mëë duun kapil. Kui̱ kä kapil ɛ tɛl. Kui̱. Banjini. Ɛ ŋu na kä na bɛ a mɔm bi dee. Ɛ ti ti dɛ. Ti ɛ ben yɛ kɛ na kɛ kam mɔ. Ti nɛ kɛ yɛ kɛ bi dee. Kɛ bi dee nɛ kam bi nhial. Ti nɛ ben kɛ nhiam. Cɛ jɛ jɔw. Ciɛ ji̱ go̱o̱r kä duɔl kä piny. Ca wä ni mɛ gaa jam ni mɛ gaa jiök. Kä ciɛ jɛ nɛ jɔl lar ciɛ jɛ ciɛ jɛ nɔ. Kɛ kɔn lar ɛ wä bi na kulɛ duɔl kulɛ jɔl. Ɛ thil bɛl ɛ ɣa̱a̱ ɛ mɛ kɔk bi ɛ ɣa̱a̱. Thil bɛl ca ca thil. Ciet pɛli. Ca cam wä ma mani wala ma ti pɛli. Pɛli yɛ ma ca kee kɛ gua̱a̱th mi. Kä mi ti gua̱a̱th mi dɔm ni jɛm mi lɛ. Ka kap piny. A wi̱cɛ mɛ. Ka diaal ŋuani kɛn. Cual kɛ ɣöö nɛn jɔwdɛ la jɛ ɣöö la ɣöö ba kap piny. Ba kap piny ɛ yɛn. Kɛ lɛ wä kɛ jɔk kɛ bi jɛ pɛɛ la. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛ jɔwdɛ. Kɛ wi̱c yɛn mi ciɛ jɛ jɔwdɛ. Cɛ kap cɛ mɛŋ mɛ. Mɛ cɛ mɛŋ lɛ mɛ mɛthɔ. Ɛ ku ci jiökdɛ. Biɛ lɛc gɔlɛ. Banɛ kap cuɔ̱ŋ lɔc la kap kap. Man pal ni man pal abä. Man pal ben. Ji̱n bi te purtha kɔr gua̱nki. Ni jaku bun tuun wa. Bɛl gua̱n. Gua̱nki kɔr. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Malɛ kɛ cäŋ dee. Malɛ kɛ cäŋ dee. Luaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee liak ni Kuoth Nhial. Tɛ̈th lɔaac ɛmɛ. Kɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ ɛ kui̱ gua̱ndi̱t. Wee jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Ca tim ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ca ram mi di̱i̱t bä dee muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaat kɛ ciɛmɛ cɛ yɛ cɔl. Ala ɣöö mɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn makä jɛ lo̱ŋ ɣöö nɛy diaal tëë ci nɛy kä. Dee nɛy kɛ tekɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ni nɛy cɛ moc kɛ juey. Ka ca lar ɛ ŋakä ni, ŋakä ni, ŋakä ni nɛy diaal a tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ ga̱a̱c ilɛ ni diaal tëë ci nɛy kɛ jɛn ni kä lo̱ŋ ci. Mɛni mac wut. Mɛni lar ɛ wi̱i̱ diaal a tɔ̱ ni. Inɔnɔ. Min kulɛ ben kɛ kɔn ɔ tämɛ. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö gua̱ndi̱t go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tëk latdɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaatkɛ. Tëk in cɛ lɛt kɛ jɛ. Cɛ bi la ɣöö bi raan ɛ lɛ wä liɛŋ kä rat rɔ̱diɛn. Ka mi ken tëk latdɛ tuuk ɛ lat mi ken ɛ ŋa̱c. Bɛ cu bɛ liɛŋ a wal. Wee cɛ go̱o̱rɛ ɣöö yɛn gaatkɛ diaal bi yɛn thiaŋ ɛn cɛ ruut. Rɛy Krithianädɛ bi yɛn ɛ ben pik. Ɣöö pek ɛ cɛ cop ɛ tɛ̈ ɛ jɛn pek raan mi di̱i̱t. Ɛ jɛn tɛ̈th lɔaac ɛn dɔ̱ŋ dee gua̱ndi̱t ɛ kuɔ̱r yɛn kɔn ɛnɛ. Ɛn bä tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn cä pi̱i̱th rɛy Krithiani. Kɛ ɣöö gua̱ndi̱t mëë ca ka̱m buɔ̱m mëëdan ala pastor ka̱n wä dhɔr amɛ la dhɔr cieŋ töödä. Ɛn cieŋä kɛɛl kɛ ji̱ Kuɔth. Ala ɣöö cieŋ tööda kuacä kɛ. Dee raan ku ŋa̱c ni kɛ ŋäc. Ɛn nɛy tin la wat kä lɔ̱ŋ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ ɣän ca kuɛn rɛy duëël Kuɔth. Ti cu cieŋ rɛy duëël Kuɔth. A gua̱a̱th ɛmɔ gua̱ndi̱t nɛ a ka̱m buɔ̱m ti dhɔrä ca cuɔ̱r mac. Ti dhɔrä cɛ cuɔ̱r jäŋ ala la. Ti dhɔrä cɛ cuɔ̱r jiök kɛ kɛn dho̱r diaal ɛ tɔ̱ wänä kä Wulaŋ. Ɛ kɛn ti gua̱a̱th ti kɛ la gua̱a̱th ti ɛŋädɛ. Dee lar ɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi ci gua̱n a jɛ mak ɛ ɣöö nɛnɛ. Ti bɛ yɛ cɔl yɛn gaatkɛ dee tɛ̈th lɔaac dee lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn mänäkä. Yɛn mänä kä yɛn diaal kɛ kui̱ gua̱a̱th. Ɛn i̱ bia kɛ mal. Tin kɔn ba lat kɛ kui̱ history kädɛ bi yɛn kɛ cu liŋ. Bia kɛ mal yɛn diaal. Yɛn dämani kɛ nyiemani. Ɛ cɛ lar ɛn göörä elder kä göörä deacon kä göörä pastor kä. Tëë la evangelist mi ti ji̱ kulɛ ben a pastor kä. Ɛ jɛn ɔ, ɛ jɛ ruac ɛmɔ ti thi̱n ɔ jɛn ca luaac ɛ dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat. Kɛ thilɛ riet ɛ tɔ̱ŋ bä la kɛ ɣän bä puɔ̱nydä cɛ cuuc. Kɛ gua̱n ti tëëkɛ juuc te nɛy duel wa. Ciɛ ɣän a tɛm mɛn puɔ̱nydä cɛ cuuc kɛ ruac la puɔ̱ny ba puɔl kɛ ɣöö mi puɔl puɔ̱ny. Ɛn i̱ liak ɛ mal ɛ jɛn gua̱n ti cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Malɛ ji̱ duel Kuɔth. Ciɛ nɛn kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Ŋuɛ̈ɛ̈n rɔ̱. Cäŋ ni diaal ti la ŋäc Gua̱ndan ni Kuoth. Cɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö tɛ̈ na mat, cɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na ja̱l go̱o̱li. Kä cɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi na naŋ. Kɔn cɔl kɔn la ji̱ gɔ̱a̱r kɛl, cɛ cäŋ mi lät kɔn ram a lät gua̱a̱r kɛl, ci ram a lät gua̱a̱r kɛl. Mi ci kɔn man walɛ mɛ. Ɛ jɔk kɛ wä Kuoth dee dan ɛ canɛ jek kɛ gua̱a̱th ɣöö Kuoth kɛl banɛ pal. Ɛ cukɛ gua̱a̱th. Min dee la kɛ kui̱ Gatpuk. Gatpuk kɔn ɛ jɛ. Ɛ kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ cɔl ɛ wä bikɛ lät kɛ. Kɔn wuni ji̱ käny ji̱ Kuoth kɛ mat ɛ wä kɔn ba gaat ji̱ käny ɛ tëë bi nɛy kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl. Kɛ jɔw kɛl, kɛ pal kɛl, kɛ luk kɛl. Gua̱a̱th ŋäcɛ dam ɛ Kuoth ɣöö bi nɛy rɔ ŋa̱c kɔn Gatpuk. Ruɔ̱n 74. Ruɔ̱n 61 ni 77. Ruɔ̱n 77, a jɛn i̱ bäny lɛp. I̱ la tëëk i̱ yɔ. Kɔr kua bee da̱ŋ nɛ ti bee ti jiɛc rɔɔdɛ thi̱n ɛ kä bɛ duel Kuɔth thi̱n. Ɣän ciën luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Luɔtdɛ bi ŋa̱c ɛ gɔaa. A jiäk da̱ŋ rɛy duel Kuɔth. Kɛ ruɔ̱n 77. Jɛ mi ku nɛy la wä lun rɛy duel Kuɔth kä Nathir, kɛ Nathir puɔ̱nydɛ a jɛ nɛy la dhɔran la duel Kuɔth ɛ yieen Kuɔth. Jɛ cuŋ nɛy da̱a̱n mɔ. Cu nɛy ti cuŋ a jɛ la mɛny lɛ nɛy ti la run. Kä bi nɛy wä tekɛ muaŋ ɛ go̱o̱ri. Cu nɛy ti thi̱n kɛ gua̱a̱th mi ciek kɛn ɔ. Nɛy cɛ ben ɛ ruɔ̱n 805, ciɛ ruɔ̱n 804, cu Gatpuk cɛ jiɛɛn cɛ wä rut buny. Kɛ ruɔ̱n 805, kua lɔ luɔc jɔk, cua wä kɔɔr. Cu nɛy wä tekɛ cua. Ala wuni ti ŋa̱c kɛ rɔ, ala wuni ji̱ käc. Kɛ ruɔ̱n 808, cu duel Kuɔth nyuur cua nɛy wä tɛk. Kɛ cäŋ a 11 kä pay 10, kä pay 9. Mëë ci duel Kuɔth mëë cɛ thil bööth, cɛ bööth ɛ ti cɛ ɣä ŋa̱k ni ɣä Katum. Cɛ thil gua̱a̱th. Buɔ̱n ɛ di̱t ɛ te raar cɛ thil ram ɛ bööth. Jɛ tuk ben ɛ da̱a̱n ɛ kɔn ɛ Gatpuk. Ba nɛy lɔ dɛɛl ɛ kɔn dhol ɛ Nathir kɔn da̱a̱n diɔ̱k. Kɔn ɛ jɛ, Jɔ̱ɔ̱n Jɔ̱ɔ̱k. Mëë cɛ ben ɛ 91, cuɛ i̱ Pɛŋda. A gua̱a̱th ɛmɛ ca wä dɛn, wä duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ May Wut cɔalɛ Jɔkɔb. Wä dɛ ka̱ny May Wut i̱ yɛk ɛn ɛmɔ. Te duel Kuɔth thilɛ Jɔkɔb. Mëë cɛ ben ɛ 91, ɛ 92. Cua duel Kuɔth cua mat. Cua nɛy jɛ kä wut mi cɔal i̱ Mathiaŋda. Cua nööŋ ala muɔ̱ɔ̱r tëëkä. Cu duel Kuɔth mi ca cɔl i̱ May Wut. Cua ben cɔl i̱ Pɛ̈ɛ̈r i̱ May Wut. Ni kɛ gua̱a̱th mi ciɛ kɛn. Cu Gatpuk cu ɣä pastor in charge. Mi kɛp ro̱l Gaa-jaak ɛmɛ. Kɛ ciöt May Wut. Ɣän ɛ pastor kä Nathir. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu Gatpuk cuɛ jiɛɛn. Cuɛ ciöt mi cɔal i̱ May Wut. Ɛ jɛn ɛ wɛy la̱t kä May Wut thɔŋɔ. Cuɛ thɛl tɛt cuɛ cu ba̱ny kä Jɔk. Jɛ la̱t i̱ ci Gatpuk la̱t ɛ dhɔaran ɛ wanɛ mɔ. Kɛ ruɔ̱n 86. Ruɔ̱n 86. Ku nɛ nyuur nɛ tha̱a̱ŋ. Ci nɛ rɔ thiec ɛ wä kɔn mɛ cɔal kɔn i̱ gaat ji̱ käny. Kä tiɛɛkɛ nɛy ti la rɔ i̱ Gaa-jaak kä Gaa-jiök. Ɛ wä luɔt ɛmɔ. Anɔmɔ a wä ba lɛl. Kɔn mi kɔn ben ala bo̱o̱th duel Kuɔth. Banɛ duel mi banɛ mat. Duel bi kɔn kɛ mat duel Kuɔth kɛ. Ca cuɛn mi ca cuɔl ala Jɔ̱ɔ̱n. Cuɛ tuɔɔk kɔmɛ tɔ̱tɔ̱. Mëë ci nɛy tëë bum nɛy ɛmɛ nɛy mɛ cuɔl nɛy kɛ. Ci kɛn ram jɔk ala wee lar ɛ jɛ thilɛ pɛr, thilɛ pɛr in rɔ mat kɛ. Thilɛ pɛr in rɔ yɛn mat kɛ ci ba muc kɛ bo̱o̱th kɛ. Thilɛ ci nɛy wee bɛ tuɔɔk. Kä ganun dee nɛy thi̱n kɔn ɛ pɛl. Tɔk ɛmɛ cɔal i̱ päp tɛɛri. La jɔɔk päp tɛɛri. Cu dee puɔk. Cu gat cu tua kuäär. Jɛn mat ji̱ käny. Cu duel Kuɔth ji̱ käny kua i̱ cɔl i̱ duel Kuɔth päp tɛɛri. Ca cɔal kɛ päp, la jɔɔk päp tɛɛri. Mëë ci nɛy a bi dɔ̱ puɔ̱n ni mëë naŋ kä bi kä wi̱n ya cɔl ɛ. Rol ya cɔl ɛ. Akop ci nɛy ku puɔ̱n ni wal. Kiri pala ni lɛ kɛ kuaŋ. Mëë wä nɛy la kä ŋa̱c kä. Wi̱c Gawäär cɔal i̱. Kä Ayöt. Malɛ ni gat. A lɔ yɛ tɛn walɛ lɔ wee nɛk ni mɛ. Mëë ci nɛy rɔ puɔt mi nɛy wä kuɛn. Ci nɛy lat wä kɔn cɔl nɛy. Lat jɔɔk päp tɛn. Ci tɛn duɔ̱ɔ̱p ci nɛy mat. Duel Kuɔth a. Ni ba cɔl ɛn. Ni duel Kuɔth a guic. Ka lar a yɛn mɛ gɔaa lɔŋ ka. Kɔn nɛy ni diaal cɔl i̱ ci päp tɛn ɛ. Kuanɛ cuc mi ca lat ci päp tɛn. Ka ji̱ päp ji̱ lat jɔɔk. Kä päp tɛn. Ɛ nɛy ti kumä. Ba ciöt ɛmɔ banɛ bil Kuɔth an diaal. Ɛ nɛy dan kä na kɛ wee cɔal na wä po̱w, cɔal na wee cɔal i̱ biɛ i̱ kɛ li̱c. Ca ciöt ɛmɔ cu naŋ raar cu gat puk cua kuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛn. Ciɛ na bo̱o̱th i̱ te ni run ti cop ŋuan. Mëë cɛ mɛn 2001. 2001 mi ta̱a̱ wut ca cɔl ma kuany. Ku nɛ nyuur. Ba mi ca cɔl ɣöö ba cɔl, ba cɔl mi ca cɔl Thobat. 2001 cu kuäär gat rɛ puk kɛnɛ ciöt mi ca cɔl i̱ lat jɔɔk päp tɛn cu ɛ thuɔ̱k. 2001 cua mat dee ca mat thi̱n cua cɔl i̱ Thobat päp tɛn. Cua pa̱k cɔl ka duëël cua yi kɔm thi̱n. Cuɛ bo̱th ben ni tɔ̱ bo̱th ɛ duel Kuɔth mi ca cɔl ɛ Thobat. Mëë ci na ben cop kɛ 2008. Ci na nyuur ca duel Kuɔth ɛ te raar, duel Kuɔth ɛ te rɛy jɔk. Cua kä mat. Mëë ca kä mat. Ba ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat cuɛ cuɔ̱ŋ. Ca lar i̱ wä kɛ gua̱th diaal tɔ̱. Ba kɛ cɔl i̱ päp ɛ tɛɛr ni. Cuɛ ciöt mi ca cɔl i̱ tekɛ pä naath cuɛ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛkɛ. I̱ tekɛ pä naath ni na nyuur. Cua bo̱o̱th ɛmɛ di̱t ni dee ɛ bo̱o̱th cua kuany. Ɛ jɛ nhial, jɛ nhial gɛl pa̱. Tuk a tuk bi a kuäär kɔn. Tuk a tuk a tuk cua kuäär. Kɛ ciöt mi ca cɔl i̱ Thobat päp ɛ tɛɛr. Mëë ci cop kɛ 2010 kɛ 2009. Cu jɛ nhial gɛl cuɛ jiɛɛn. Cu gat kut cuɛ pɛn kä ciöt mi ca cɔl i̱ Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cuɛ duel Kuɔth i̱ thäk pa naan cuɛ lɔ bo̱th ala Muɔ̱ɔ̱r Tëëtɛ. Cu mäni 2012. Ɛ 2012 cu kuäär gat rɛ puk cu yuth Kuɔth ëë ci kac. Malɛ gat. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ŋa̱cɛ. Ëë lat duël Kuɔth i̱ ci nɛy bo̱o̱th duël Kuɔth ji̱ käny. Kɔn ɛ pɛy man gat tuk. Ba lɔ̱ŋ ɛmɔ ni ɣöö walɛ nɛmɛ kä gua̱th i̱ ciek kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn bä kuäärä dan. Ɣöö bä duël Kuɔth dan ba kɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ tuɔɔk nɛy jɛn. Ŋotdä tɛ lɔc Kuɔth kɛ nɛy. Kä ŋotdä tɛ lɔcda Kuɔth. Walɛ nɛ mɛ mi ca ku mat gɔaa ŋɔ lar kɛ cɛ gɔaa ŋɔ gat puk cɛ ŋɔ bɛ lar buɔ̱n ni cɛ bo̱th. Cɛ gɔaa nyɛ di̱i̱t nɔk kɛ ni di ca ca. Kuni wä mi gɔaa nɛ kɔn mat ɛ ciɛŋädan kɛ rɛy leni kɔn ɛ cärädan. Gɔaa wä ba kɔn thol gat ti kɛc. Mëë te gat puk mëë te kɛ 2010. Cua mɛ duɔl kɛ gat ni kɛ Makal Yecu wanɛ. Mëë te ci Philip. Mëë kuäär. Ci nɛn ɛmɔ thiec gaat yɛn mɛ cɔal kɔn ɛ gaat ji̱ känyɔ kä thilɛ kɔn unity kä thilɛ kɔn mat. Ɛŋu mi jiäk kamda? Kä Kuoth cɔl mi ɛ kɔn muc kɛ muc kɔn ɛ ti cɔal i̱ ti la tɔɔt. Kɛ ɣöö yɛn ca ce̱t röl bunyni ci nɛ cu tekɛ buɔt dɔ̱k thokda. Ɛ gua̱a̱k mi ciek kɛn nɔmɔ gaarɛ ɛŋu ba i̱ kɔn rɔɔdan ɔ? Mi tëëkɛ mi cam kɛ run ɛmɛ. Ka dee yɛn ni thi̱n mi tëëkɛ mi cam kɛ run ɛmi dee yɛn ni thi̱n. Ɛŋu la riɛkdan ɔ? Rɛy ɛmɔ mëë ci dee bɛ duɔl. Cu nɛ nhɔk kɔn diaal ɛ ŋuɔ̱t ɛnɛ. Cu nɛ diaal ɛ bo̱o̱th ya cɔl Philip. Nɛ cɛ kɛ bo̱o̱th. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kɛ mat. Cua nhɔk ɛ gɔaa ɣöö duel Kuɔth bɛ te kɛ mat kɛ gaat ti käny ti kɛ te kɛɛl. Kɛ ɣöö buɔt dɔr ɛmɛ ci te ni lɔw thi̱n, ci te ni gaat wääk thi̱n, te ni bi käny. Amat ɛmɔ cua mat mɛ gɔaa män täämɛ ŋot ɛ guɛc kä jɛ. Ɛ ŋot tɛ thi̱n tɛ guɛc. Kɛ ɣöö amat ɛmɔ jɛn ɛ kulɛ ben wä kɛ pastor George Paul Duel, Duel Gɔrɔ. Jɛn ɛ kɔ mɛ nɛ ji̱n Duel Kuɔth mi ca col ɛmɔ i̱ ma kɛn ji̱. Ka kiɛ da̱cɛ. Ɛn ɛmɔ ma mi gɔaa lo̱k mi canɛ cu jek ɛ gɔaa ɣöö kɛ nyin kɔn banɛ kɛ nyuak kɛɛl. A ɣöö banɛ nyin kɔn nyuak kɛɛl te mi gɔaa mi yɛn nyuak kɔn ɛlɔ̱ŋ ga̱a̱c. Amäni yɛn nɛy ni kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy da̱ŋ rɛw ti dee wecdan ɛmɛ dee kɛn te diɛl ɛ käp ci mëë nɛy thil ɛ käp kɛn ɛ tha̱a̱ŋ mɛn col tuk. A ci yɛn ɛ ci duel kɔk kɛl, ci yɛn ɛ ci nhɔk kɔk kɛl. Dee ɛ gɔaa ni jɛn ɣöö dee nɛy ti jiɛn tɔ̱ dee rɔ lɛ jiɛn ɛ jiök. Kä ruɔ̱n ëëdan ëë wa duŋ duɔl ëë duɔl la cɛ duɔl ji̱ käny kɛnɛ Lɔw. Mëë ci nɛy wä nyuur ca gaat Gaa-jaak diaal ciɛ wä. Mëë ci ri̱i̱t ben la wa cɔl i̱ ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny, ji̱ käny kɛnɛ Lɔw cikɛ nyiëëny. Mëë wä ri̱i̱t ben ɔkɔ wut kɛn mi cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk a ciɛ jɛ. Wut kɛn mi cɔal i̱ Puɔ̱ny Riɛk ka̱m mëë wä rɔɔdɛ wä jiɛc. Ci na cuɔ̱ŋ kä ɣaar mi di̱i̱t mi cɛn ɛmɛ. Gaar ɛ di̱i̱t ɛmɔ ciɛ kɔn dɔk. Puɔ̱ny nɛ nyuur nɛ ci Lɔw nyuur nɛ. Ciɛ dɔk, ciɛ dɔk. Ciɛ mac inɛ la. Ca dua̱cni gi̱dhani. Ɣän ca dua̱cni gi̱dhani. Ciɛ gat ɛ cɔl ɛ. Ciɛ cɔl ciɛ wurɛ. Ɣän ciɛ puɔ̱c ɛ täämɛ. Ciɛ puɔ̱c kɛ ɣöö lar ɛ jɛ i̱ ji̱ käny ci ji̱ kɛ Lɔw kä kan wä thuɔ̱k. Kä ji̱n yieen ji̱n ŋa̱c jiök. Kä luath wa cupɛ ni ro̱o̱l mi ca cɔl ɛ ro̱o̱l go̱t kä cu rɔ bɛ mat kɔɔr. Ɣän cä puc. Kä walɛ inɛ bi nyuur ta̱a̱ ni cɔl i̱ ji̱ käny kä kan rɔ mat kɔɔr. Ɣän duŋ cɔl rɔ mat kɔɔr. Kä luath wa ko̱r raan dee kɔn. Ɛ walɛ tuɔɔk ɛ wä nhiam. Ɛ ɣän wut ji̱ käny wi̱n ɣä ma bia nyɔk ɛ tupä. Bä te nhiam thi̱n. Malɛ ga̱a̱c. Ci lo̱c bɛ tɛɛk kɔn ɛ dee diaal ɛ kɔ. Mäni wal. Karɛ mäni yɛn go̱o̱r tämɛ nɛmɛ. Ɛ man mi ciek kɛ mat mɔ. Gɔaa ni jɛn ɛ wee ga̱a̱r ɛ nɛɛ kɔn. Ɛ kɛ ci yi̱. Ciɛ yɛn pastor ci ti yɛn diaal. Kɛ yɛn bɛny nɛ ŋä kɔn ɛ cuɔ cuk. Kɔn mi ci nɛy lɛ ben. Ɛ ci nɛy nyuur tämɛ nɛmɛ. Tëëkɛ mi dee nɛy lɛ dhal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋuak diaal lat kɛ ti go̱o̱rkɛ dee nɛy kɛ jek. Cakɛ ni yɛn täämɛ kɛ gaatkun kɛ la kua̱r wi̱c ɛmɛ. Kä mi la kɛn gaatkun la kua̱r wi̱c ɛmɛ tɔ. Gaat dee te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cä täämɛ ta̱a̱ gaat dee da̱r rɛw di thuɔ̱k. Kɛ duel gɔ̱rä gaat thilɛ kɛ la di̱i̱t wun wɛl. Gaat thilɛ ram dee thilɛ ka̱m nhial dee kɛ go̱lɛ. Malɛ. Wä dhol thok jɛ ni jiɛm. Kä gaat tɔt jiɛ thok gaat. Jɛn jiɛ. Gaat kä gaat mani ken gaat ka kutin gaat kä kua moc la gaat. Kä kula wä kɛ gaat kä gaat to gaat nu cɔl ya kɛ luak ina jɛl kɛ kɛ. Kɛnɛ cuɔl tu. Gaat. Kɛn ba rɔ nyɔk muɔ̱ny mɔ̱n ku. Garɛ täämɛ cɛ cuɔth ɛ duut. Malɛ ji̱ duel kɔ. Ɛn duel kɔ kɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö kɔn cakɔ bɛ cuɔ̱ŋ nhiam duun walɛ. Ɛ gar puk. Ɛ täämɛ ɛ ca ram ci duɔth. Ciɛ mɛ lät kɔn ɛmɛ täämɛ. Ɛ mi cɔal cɔl in dietary kɛn mi cɔal in funeral. Ciɛ lat in la lat kɛ di. In la lat kɛ cäŋ kɛ di ni wee cäŋ lat kɛ kuny muɔlɔ. Ɛn in banɛ cu man in riek ciɛ kɛ ti canɛ kɛ canɛ lat in cakɛ lɛl. A wee wee nhiam Kuɔth cä wee wee kɔn diaal duŋ cuɔ Kuoth ɛ banɛ gua̱a̱m in tiɛm gua̱a̱r in gat tuɔɔk banɛ cu. Gat ci lɔc Kuɔth cɛ dee tɛth ɛ kɔn. Ɔ kä min tɛth lɔc Kuɔth ɛ wee diaal ɣän. Nak rɔ gaat. Nak rɔ bi duer kɔ man kɛ gaat kɔn kɛ buɔt dhɔran mɔ. Diël mal. Ciɛ ci ri kɛl gɔaa ciɛ la meri theta. Gaat. Wä. Gaat wä la buɔt dhɔran ŋɔk mɛ la jiɛ nɔk kɛ ŋɔk nɔmɔ la jiɛ ŋɔk nɔmɔ gaat. Mɛ can mɛ tɛ kɔn kɛ buɔt dhɔran. Gaat ɛ buɔt dhɔran tekɛ lu. Kɛ yɛn duc kɛ bi kɔk. Kui̱ ɣöö mɛ ca cɔl i̱ Gambɛla. Ŋa̱th nɛ yɛ lɔ̱ŋ. Cäŋ ca yɛ ŋa̱th nɛ diaal ɛ ŋa̱th yɛ. Kɛ ɣöö la yɛn duɔ̱ɔ̱r lac ba gua̱a̱thdɛ. Kä kɔn mi cia kɔn nɛn la yɛn nɛ yɛ käm ɛ la dämani, ɛ la dämani kun. Ɛ? Ɛ nɛ rɛ yɛn nɛ yɛ käm ɛ la dämani kun. Cäŋ ciɛ wä ba ji̱n kɔn ci lɔ yɛ tɛɛk kɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɛ jɛn yɛn bi lar kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mal kɔn mi cäŋ däär.